السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mwenyezi Mungu nadjaanlie uke mdjuha wa nono hanyu ntsi pia. Hezi baraka za Mungu na mtrume. Watukufu wa Komori, kapvatsi ndrongoo ndjema hama ndeka mndru halala hadjuha hashelewa na muo mnono, mndru himidia hashukuria eya Muumba, wakati ikao sontsi pia kapvatsi mndru udjiniko swili ya ukaya ngudjo shelewa hau yadjuhe, sha ndo ukaya haina wakati mndru yadjuha mndru himida Mwenyezi Mungu. Wa alaikum salam Nasser Saleh. Wa alaikum salam zontsi wa mtsahwa. Partagez, s'il vous plaît. Partagez le direct, s'il vous plaît. Partagez, partagez. Boum. Wa alaikum salam Zatadini Msaidie. Watukufu wa djamalifu, ndo bushra heri na baraka na unono ho ujimlifu waho wa Komori. Baanda usiku wa leo, usiku wa dimanche, ikao la plupart ho wendji ngwadjo ndro malahoni, rauro wana reze famille. Mwenyezi Mungu yadjaanlie ukaya nganyi wanono, mshelewa wanono, heri na baraka hosoni mwa ze famille. Re makaliboshi rwako urandza, re watso urandza, ngaro bushirao heri na baraka. Wa alaikum salam Ali Manzel. Wa alaikum salam Zatadini Msaidie. S'il vous plaît, partagez le direct parce que dès commencement ngamono signal, wandru ngwa signalé harumwa commencement yahe message. S'il vous plaît, ntsuona ze commentaire. Sha ndo mwambiani ukaya na wasignalé hata, wadjipréparé hata, kwana ushinda wariziye kakaruwana nezeni. Wa alaikum salam, Salama chérie. Watukufu wa djamalifu, ndo omba Mwenyezi Mungu ike nganyi wanono, mshelewa wanono, hauka kapvatsi namna ritsudjo hudja raonese zendro na ili za change. Wa alaikum salam mze wahangu Ibrahima Militaire, président wahe Daula Haki, longue vie à vous, mbaba mlezi. Wa alaikum salam Husna Dan Ali. Mwenyezi Mungu nadjaanlie ukaya mdjuha wanono ranyi reze famille. Haukaya Raisa, wa alaikum salam Raisa. Haukaya rangu dès le début e commencement he direct ngapvo wanadamu déjà wasignalé o. Haukaya e message ye ndzima, ye mwinyi hadjidjuwa ukaya ngamdjo ifanya leo. Haukaya inu message ye ndzima, ye mwinyi hadjuwa ka ngamdjo ifanya leo, yapvo djo mkinisha ka préparé wandru wahahe, ili yadje yasignalé on sambale kwi. Wa alaikum salam Ibura Amina. Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani, haukaya ho wana neze mido kaya zichange, sha karitsi pvanu ili hawendje zambi, sha ngasi pvanu hauwana nambi ili Mwenyezi Mungu yadjaanlie ziziye. Wa alaikum salam Ahmed Amina. Watukufu wa djamalifu, ngamina sujet ndraru aujourd'hui. Wa alaikum salam Inaya Malik. Ngamina sujet ndraru leo. Ye sujet ya raru yo ngiyo en actualité, ngepvirao wandru ngwaziwonao, mafundi kwatsurongowa, e daula kwatsurongowa, nana nusu ya wanadamu ikao, wa alaikum salam Anjili, salut mama Juwaida. Wendji waziwonao, ani wawaniliao, wanikao wandru haki, na haini mndru uniko mndru haki yahe, ye sujet ya raru hau ya mwando ndjo kao yamba pvanu, wo nde mwinyizo. Ngaridjo hudja harumwa e sujet ikao, yo sujet ilo en actualité, yahe mazababi, masarambavi wa Komori wadjipvuwao ze hosoni. Ngaridjo hudja rizilani. Hauka ngapvo wanadamu watrunao maflori na keri wadjipvuwao nao. Na si haina mndru djo enda hata haheya pvanu yamba ya hani mndru ngena droit, hani mndru ngena liberté. Wallahi, wo tsi mwanadamu Isilamu. Ngaridjo hudja harumwa sujet yaho wanadamu, wanaume wadjitowa ila valeur ikao Mnyezi Mungu hawapveha, na swifa indrwadjina wadja wadjishandji kwatsudjikubali ya ukaya wo wandru waume. Ridjoka wanadamu hama nda woka wamba wo maisilamu wao déjà wasidji kapvatsi namna wadjotsaha tauba Mnyezi Mungu yawasamihi. Haukaya mndru yenda yafanya opération, yapvuwa ye wazi yahahe, yakaza wazi ya hosoni. Non, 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 non. E mafundi na wadje waronese. Wa alaikum salam, Asiya Mari. Wadje waronese, e mndru hama nduwo, yapvuwa, yaheza mabele. Narizira ngu ba ngaridjo hudja harumwa sujet. Deuxième sujet, ya mdzadze ikao haloza mwananyasi tsoyi yafanya ukumbi, hunu Marseille, badala hafanya ukumbi, mwananyasi wola haka nde ne mdrumshe wahahe, haka uyeshi nde ne mdrumshe wahahe, e mdrumshe baanda hamira, na we mwanamshe yalolwa, na mwishiye, we mwanamshe yalolwa ndola ya mwando, kadjazaya. E yamlola we mwanamme mdjeni, gadra, kadjazaya. Hadja halolwa ni mwanamme mngazidja, kadjazaya. Hadja halolwa ni mwanamme woyi wa pvili woyi. Bonjour Kinaza, e wararu. E wararu yamlola actuellement, woyi hamlola ha ukumbi. Wa alaikum salam kukwa simama. Napvo eze ndola mbili za mwando, e yamrenga wo hamrenge dja uhende zahe. Wa alaikum salam mama Hussein. E wararu yadja yamlola wo hamlola ho dahoni. Wafanya halali. Ani ye wa pvili. Ye wararu woyi hamfanya ukumbi. Ezilipvwa hindri. Badala hazaya, ola mwanamshe na mdzadze wahahe, warenge mwana ani, wamwandziha na mdru ikao, ngedjoka uwanika 10 000 euros, c'est-à-dire wamuhuzu. O wakati bwana harusi ya déclaré, mdzadze wahe mwanamshe hamwambia utsitre fidjo, ba ngodjazaya wahaho. Ba ola ulo mbani pvala, ola tsi wahaho, subhanallah. Mdzadze bibi harusi hamwambiye mwanamme, na pvale mwanahe halolwa ni mwanamme africain. Wa alaikum salam Hasanati Silahi. Harengwa ni mwanamme africain kadjamlola. Wafanya 2 ans à 3 ans ndaye ni mwanamshe uwo. Kadjaparo renga grossesse. Hadja halolwa ni mwanamme mngazidja mo mdjini hawo. Kadjaparo renga grossesse. Hadja halolwa ni mwanamme wafanya ukumbi, Mnyezi Mungu hamdjaaliya hahundru mna mwana. Wa alaikum salam mama Haina. Kadjahundra ukaya raha kadjazaya. Ye mwana ngo mbani. Wa alaikum salam Wangiu. Baanda mwana yalo mbani, e mwanamme hende hatundu, wa alaikum salam mama Elhamid. Hende hahundru kabla e mwana, hahu an déjà hasa hahuziwa rangu mbani, handzihwa na mdru mradjina, ha 10 000 euros, ola mwanamshe, ola shababi hende ha déclaré, wa alaikum salam Raika, wa alaikum salam mwana Nasra. Baanda hende ha déclaré, ye mdzadze wahe mwanamshe kadjahundra argument, sha hamwambiya stahamili, ba pvale mwana ola, ola tsi wahaho, ola mdru mradjina. Ye mwana hangu hanambiya ka, ola tsi, ola we, ani ye tsi wahaho. E ya mitsa mradjina n'importe quoi. Wa alaikum salam Mshami Yusuf. Wa alaikum salam Imran. Wa alaikum salam Mama Nizar. Subhanallah. Ngosubutu djwambiye yalole mwana haho ha ukumbi. Mwana haho yalolwa ni wandru waume na wandru waume yatsuzaya waili. Yadja yalolwa, wa alaikum salam Fayad Saleh. Yadja yalolwa ni shababi yafanya ukumbi ndaye naye. Ye mwana haho yarenga grossesse kamtsuhimidiya uka ye mwana weyi haka harengwa ni gadra kadjazaya. Halolwa ni mwanamme mo mdjini kadjazaya. Hadja halolwa ni mwanamme wa raru hazaya. Ngamwamba uka ye mwana tsi wawo isha pvale mwana ola wa mdru mradjina, mbaba hahe yastahamili yatsitre fidjo, baanda mwana yahuziwa, yalinde ili yadje yazaye wahahe. Wa alaikum salam Arifati. Yo nde sujet ya pvili. Sujet ya raru, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Woyi mdzadze ikao, désolé, hahisa ndzaya, kana kauzaya, haukaya hasa tapé dans les 55 ans. Yapvo ngamdjuwa ya ukaya yeye, hadjozaya ka Mnyezi Mungu, kun fayakun hamba ngozayo. Sha wo déjà, désolé le kalima, hahisa règle. Katsona nkudi. Alaikum salam Swali Ismaila Mohamed. Katsuona nkudi. Eza djiri hindru watukufu. Uyuki yukiko. Bonjour. Eza djiri hindru watukufu. Ola mdzadze hazaya wana hahe ndene mdrumme hahe wa aswili. Hende hata waye hambiye mdrumme ukaya, déjà roho hangu sa ketsuhandza, vaut mieux unirentsi, wende wadjikaye ba ntsustahamili, nashinda na résister pvo ulo dahoni pvanu. Ola mdrumme kadjaka ukili, esha kautsoge mdrumme yende zahe hindri. Esha kautsoge mdrumme yende zahe, ola mdzadze hamwambiye mdrumme hamba ye ngweshelewe mwanamshe ola yawe mdrumme hahe Paris. Yamtsindza, zila ndizo ndjo hurenda. Hauka tsihwambiya welewe kutsuyelewa. Kayiri ulawo hangu wende zaho. Ba rizaya. Ngasina wana, rilele, o wana wasomo, vaut mieux wende zaho dingohi. Ba ngamwandzo mdrume mdjini, lwendele kalima mbiye mdrume. Ngamwandzo mdrume mo mdjini. Ula mdrume, ele kalima yamwambiye mdrumshe ukaya ngandjo hurenda djola ya uwe mdrume hahe, lwendele kautsonge mdrume yandje fikira mbi, hauka ngono ke mdrumshe hahe ha change. Hadjihundru waye, hadjivuru hende zahe. Na pvala ola mdzadze, harenge motro yaka Tunisie, hawaswili pvanu mo mdjini. Motro yaka Tunisie, yawaswili pvanu mo mdjini. Pvala ha préparer msafara motro ola yadje, ili yadje motro ola yadje yamlole. Zende Mnyezi Mngu afanye zahe kadjalolwa. Ye motro ola kadjamlola, halola mwanamshe yaka Tunisie ndaye naye yatrende yandjiya hunu. Uwo ndo yenda yamlola, hauka ye mwanamshe uwo hazaya, naye pvo yahadja hunu, hatrende hadja hale mbapvi, ngena mwana wa 2 ans, ndaye ne motro ola ka Tunisie, ola mdzadze hasiya pvo hambiya hale mdrume, nde yafanya nyigangi ne yatsilolwa. Iyo hadisi yadjiri hale, she mdrume mana yaka hudja baanda ezi zidjiri haono uka katsuzamba, she heli za hadja haono uka ya vaut mieux yazambe, hauka ye mdrumshe ngwambo hale hamfanya nyigangi yatsilolwa. Subhanallah. Watukufu, izo nde ze sujet ngarilo nazo. Ngarindjiyao mbapvi harumwa wanaume ikao wadjipvuwao ze wazi. Rambiye ukaya zinu zikaubidi. Wa alaikum salam Karima Mmadi. Mbaye. Zinu zikaubidi ye gouvernement. Hausi wa Komori. Rilo ndasi no wanadamu wanu. Wanadamu wanu rido walaani. Sha ngamonao wanadamu wendji, ngwatrouvo le courage, oui Hassan Nassif mon frère. Ngwatrouvo le courage, ngwaheyao pvanu, ngwadiyao wandru, kwatsuhundra d'une manière ya urongozi wanaume, mndru yazalwa mdrume. Bayi ke ngena ze hormones zahahe zidja mdrumshe, sha huzalwa mdrume. Ihundru ya ukaya wanadamu wendji, woishiya wandru waheya ngwa commenteo, hau ngwa critiqueo wanadamu wanu, ngwao ma défenseurs wahao, subhanallah. Harumwa maisilamu. Harumwa maisilamu. Ngwadjo hundra le courage, wahe pvanu, hau wasafihi wandru, wade wandru, na commentaire mbi, sha kwatsudjuwa waonesa ukaya ula upvewu ila roho mbi, ho mdru rantsi mwanamme, wadjinika uka liberté totale. Liberté totale, ba ngasi harumwa ntsi ya liberté. Sha ibidi mzikozize, ibidi mzilaani, ibidi mzonese. Sha mrende hama fantôme, mrende ha wanadamu wa pewu, ngamu applaudisseo. Wa alaikum salam, Mama Nadia, ma sœur. Na hayini mwanadamu uniko, e mabuzi dume yanu, mvuwo wanu mapede, ngamdjo subutu rizambe. Hayina mwanamme, hau hayina shababi, hau hayina mndru udjo utria cœur ya wandru ikao waendao nayi, wapvuwa ze sexe zahao wazalwa nizo. Riamini uka hayina mndru yakaza ndazi na nkopve, ikao Mnyezi Mngu hahunika ze nkopve zahaho, ne ze ndazi zahaho, eka hudja huzendjeza yapvo ngwandzishiwa ukaya kudja kinani sho Mnyezi Mngu yahunika. Ngerambe mndru yende yafanya opération, yafanya chirurgie, yaheza mabele naye mwanamme, ikao ngapvo wanaume mazababi wadjikazao na urongoa heli wandzao, na wadeyao, na wapvwao wandru sheo, kwatsuhundra d'une manière ya urongozi wanadamu wanu wa changer, sha ngwa applaudisseo, wandjia hosoni mwa wandru wadodeya wandru. Na mwene kaurisa ukaya nyontsi pia hayini udjoka na mwanamme hahe, haswa soda nyi wanashe hangu, ikao wendji wanu nyi wa applaudisse, nyi wa remi utrina cœur, nyi udjipvwana, ehe, ndizo, ye mwanamme haho zo muhundra, hudjo djibiwa, kapvatsi adjo djibiwa. Bahi na mkera dhenyi gouvernement, na nanyi population. Mlaani ze ndrongoo zinu bo wa eka de heli nu, e masara mbavi yahatru ya shikomori yontsi pia ngadjo dafanya opération. Na zinu ngaruonao c'est rare, en Afrique, ngwabakiyo no upede wahao. Ngwabakiyo no mdjibaliyo wahao. Sha kwatsu subuti, wenda wado djipasua ukaza wazi. Déjà yamba wana wa Komori wane, woyi uko hamba, woyi mradji na tsidji kwamba tsidji Salimu, tsidji Salma. Woyi harongowa shimaore, harongowa haonesa uka ngudjuwe langi ya shikomori. Harongowa harumwa ze video zahe, ka mimi wami mkomori. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Nyi madhwamana hatru. Namdo na ndrongoo ziri sawa. Be karidja pvanu ngarilaaniyo ngarizambao. Ili Mnyezi Mungu yadjaaliye yentsi itsangamiye. Yentsi itsirore. Haukaya, eka ndo handza owana wa Komori, wadjuha, masarambavu, wandze wende wadjipvweze wazee zahao, wadjiheze mabele, tsa wanu wamba ngwao wararu, yapvo owendji wadjisanto wanawashe, ngwadjo henda wadjifanye opération ntsi pia. Est-ce que yapvo ngamonao ya ukaya yo maswilaha? Ye ndzia waidunga, yo tsi maswilaha, ngera mwenda wafanye opération. Halafu ndo ka ngapvo wanadamu wendji wadjipvwao nao, ngapvo wanadamu wendji watunao cœur. E mafundi wadaza, e mafundi kwatsurongowa, e mafundi kwatsuzilaani, e gouvernement kwatsuzilaani, wandru wafili harumwa mbalibala wa siasa, harumwa ze réseaux, sha kwatsuona ye ilo ajali ne ntsi. Yo ulo ajali ne ntsi siku yaka Azali waeshe, ndo ushafu no ufisidifu udjiro harumwa entsi. Nde zembi ikao zifanyishihao harumwa entsi, nde zembi ikao ngazifanyishihao harumwa diaspora. Na mrentsi nyi wanaume hau nyi mazababi mlo pvanu mwa applaudissant, mwa encourageant wanadamu wanu. Be wanadamu wanu, ngwao hors de notre religion. Ngwao ani, ngwao hors de notre religion. Ngudjo hunga shababi, ngudjifitini, kamkana tu bangara mrabu waone. Hani shababi udjo dja pvanu. Hatuni wanadamu wanu watsogodo mfanya ze opération, wodjikaza ze wazi. Yapvo nyi ndao. Haini shababi udjo data applaudisse hau a aime. Mdru ikao yenda yapvue wazi. Wallahi, uwo ndao. Mtsidje mrende sina baga mdjifitiniyao. Mdru natsidjone na langage na makalima mara hafadja pvanu, pvanu wala, ngasi harumwa ntsi ya kidjeni, chacun pour soi, n'importe quoi. Au lieu ya umnika conseil ya ziye, sha nganyi yapvo ngamwa applaudisseo, na udo wapvaharilia. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Hauka ngapvo wanaume wendji walo harumwa réseaux sociaux inu, warongoa urila mboka yanu, wanu ndao, yanu madzadze. Yanu madzadze. Subhanallah. Yende heli ni jusqu'à quand? Tsi gouvernement, tsi nde ministre des Affaires étrangères, tsi nde mamufti, tsi nde makadhi, tsi nde mafundi watru, tsi nde maulama wa Komori, hodjuha walaani, itodo hamada shinu, pvo yaka we mwana wa raru, uvumbwe mdji, uvumbwe ntsi yahatru, reka ye Mkomori, reka ye tsi Mkomori, sha ye déjà ngurongoa ye langue ya Shikomori, hauka ngurongoa Shimaore. Reka ye Mkomori, reka ye tsi Mkomori, ngurivumbu harumwa hanyo hahe uka ye Mkomori. Yapvo iyo tsi bizarre, ba ngasina usufa, ngasina na wasaya, wo wa Komori, wadjifanya ze opération. Yende heli ni jusqu'à quand? Ipvanu gouvernement kamwono ndziro hodjuha. Menace wanadamu wanu watsirivumbu harumwa ze hanyo zahao. Na watsorela wa harumwa ntsi yahatru wadungu twarika mbi. Na opération, pvanu karudjaba Komori wanadamu wao kwawatsi. Sha hwenda wende hata wadjifanye opération. Wondja ndo ba ukaya tsika Komori tsika usouffrir, tsiono kaya vaut mieux ni déplacer nde undrwa djina. Ba iho ngamdjo hunga liberté nifanye zo mi nandzao, subhanallah. Maskini mwanadamu yatso udjua mwiso wahe. Maskini mwanadamu yatso udjua o wakati hindri kao, yadjoka wasuli ya muumba. Ngamonao na ladha nyi wanadamu wikao ngamwa encourageo. Tsi wakati mdjo wasuli Mnyezi Mungu, ndo wakati mdjo kenda mwambia laitani kuntu turaba. Haukaya harumwa zembi za dunia, hau harumwa zembi ikao zidjiriyo, inu, ani, inu ishiliza mpaka. Wa alaikum salam Fahayu. Inu ishiliza mpaka. Wa alaikum salam mwanashiko. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Wanadamu wanu he harumwa ze réseaux rudo walaani, rudo wapveshele, rudo wapvesheya, ani symbole za kulaanifu. Hata wanadamu wanu waelewe ya ukaya, baanda huumbwa, huzalwa mdrume, aike ngawe na comportement shindrushe, sha tsi mpaka undru wadjiheze mabele, ba we tsi mdrumshe. Kuna kaula wadziwa uhamse mwana, kuna kaurenga grossesse wa bengo zayo, tsi mpaka wende wapvuwe, wi salam Hafsati. Tsi mpaka wende wapvuwe ukaze sexe ya mdrumshe. Izo zontsi pia ngapvo wanadamu ikao ngwadjipvwao nao, ngapvo wanadamu ikao wambo ngwao na droit, ngapvo wanadamu ikao wambo on est dans un pays libre. Subhanallah, yendo soma Mnyezi Mungu ambe ukaya, ula ngena droit yafanye, wamba umconseiller, umrongoze, umwambie, umweleze, hata ankili yimdje, yale uka zindze kazifanyishiha. Rikana wanadamu wahe lila, hula Komori wende hata Mnyezi Mungu awasamihi, na wende hata walawa harumwa entsi ila walola wazaya ngwao na wana. Walola wazaya ngwao na wana. Namnadje mwanadamu hundro le courage. Mdo heya mdo amba ngamwanile wandru hama ndaoni na pvo ngamdjo heya pvanu mri critiquer, mri reme sisi. Wasaya rwanone zembi, sha ngamdjo heya mnike wandru hama ndawo wala haki. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wi salam Murshidi. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Wa alaikum salam, babu wala mbepvoni. Wakomori, mafundi, mlo hunu manga, na nanyi mlo iho Komori, namdjuhe mshemeze. Ba wallah, wallahi na Mnyezi Mungu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Eka mdo handza mrantsi helinu, zidumu helinu. Owana wa Komoro wendji, watsatsa ngwadjo udjipvenua. Na nyi ngamdjoka wandru hama nda wanu, wende hata wadjikausa wadungu hamba mi Mkomori, zila zontsi pia ngwandzo wasadise yentsi. Kapvatsi ufisidifu hana ula, wallah. Kamna usubuti mdje mnambe ka ngapvo ufisidifu hana ula. Ula ufisidifu mle. Alaikum salam, Nadjia. Ula ufisidifu mle, izo pia katsumtusheni, izo pia katsumtabishani, sha ngamdjo hundra wanadamu wanaume. Subhanallah, no, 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 Yuki, Yuki, Yuki ko. Wala wahifa, wanibidi watsibwa ngama, watlulwa tsi udziwa. Hata ngedjabidi wende hata mndru madzihoni. Yende ya husendo, ya dzihendo. Mndru hama ndola. Wandru hama nda wala ibidi wahifa, wendo wavurizo baharini, hawatsibwa ngama, wavuriziwa, watsina hata bafuta ndje, hawahosiwa. Ngiyo na mana hindru wahosiwa. Sha na muhime mwone be video inu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Emakalima niyamba oba. Ngamdjo uhundra ngapvo mazababi. Wadjo uhundra le courage wahe dans les réseaux sociaux. Wanike droit de réponse. Comme quoi, c'est pas ton problème. Ambia djau, urongowe djau, ambia, ani, hamba eza haho, la wazi, la baisa mfiraho, subhanallah. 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 Rende harumwa mondzi ikao mndru ngondo hata yadjiheze mabele, halafu mndru ado katsi baba mi Mkomori. Na watowe ntsi yahatru harumwa zihanywa zaho. Na watowe yentsi yahatru harumwa zihanywa zaho. On a le droit. Ils ont pas droit d'être là, de dire que je suis comorien. Mndru nambe ntsi yahahe. Hau yambe wamkubali. Hauka hayini mwanadamu yenda yadjiheza mabele nena ye mwanamme. Yadjiheza, yadjikaza sexe ya mwanamshe na ye mwanamme. Non, non, natsirivumbuwe. Mi ntswamba ndrabo, wallah, mimi ntswamba ndrabo. Harumwa wanadamu ikao wadjo mino parisa mdzima ndjo nandzo humle mambe mbili ontsani. Nimwambie, ferme ta bouche, ferme ta gueule, laissez-nous tranquilles. Arrêtez de parler à notre pays. De dire que mimi Mkomori, hari pvala zila pia ngwandzo yasalise. Halafu izo ngamdjo hundra wanadamu, ngapvo maulama kwatsurongowa, ngapvo gouvernement kwatsurongowa, mbaki ho ngammonao, c'est-à-dire kapvo mdjo djibiwa, hata liberté yo ibulwa iho Komori. Imasara mbavi walo Komori, wadji wado, wende wado fanya za opération. Izo ndizo mwadjo djibiwa. Bonjour Naida As. Subhanallah. Mnyezi Mungu namnike hatima ndjema. Zinu ngo katsi nyangu. Zinu ngo zinu katsurongolwa. Ngammonao heli wanadamu walo silence. Oui, bonjour Rimna. Ngammonao heli wanadamu walo silence. Bo wandru wadaze hadisi inu. Woyi wararu. Déjà nguvumbuwe ntsi ya Komori. Ngurongoa hata shimaore. Tsishiye video mimi. Bo yarongoa amba wami Mmaore. Wami Mkomori. Ngurongoa shimaore, ngurongoa shindzuwani. Halafu namkeradhi, ze ndrongoo zinu, ridjuhe rombe ze dua, wanadamu wanu Mnyezi Mungu yawabaye ze hanywa zawo, watsiparo djuheya wa prononcer yentsi ya Komori. Yo nde yabidi narombe ze dua, kana shida rafanya ndrongoo tsotsi dua, hauka wakaubidi wa réagisse nde gouvernement. She gouvernement be ika wa réagisse, wanadamu wanu kwatsina hata haja, hauka wao kwana uparo djuka na fikira za udja Komori, wao wasa waturuku yentsi. Sha ndo ubayi hanywa hawo watsudo hamba wa Komori. Alaikum salam Dhahabia. Yo nde yabidi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Pvo yakaka ngapvo wanadamu watrinao kweli, ngapvo wanadamu ikao wadjipvao nao, ngapvo wanadamu ikao wamploadiseo, ngapvo wanadamu ikao warengao défense. Subhanallah. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mazababi wahundru le courage, wado encourage wandru hama nda wanu kaumu Lutu. Nde kaumu Lutu. Baki harumwa ze ushamfu waho sha honda wapvuo udjeze mabele, udjo hunga nafasi baba, mimi mwanamme. Sha tsidjanga mi mwanamshe, mi Mkomori. On n'a pas besoin. Mdo prononcer ntsi yahatru. Oui, Akino, alaikum salam. On n'a pas besoin. Arrêtez de prononcer notre pays. Subhanallah. Mnyezi Mungu namnike hatima ndjema. Ce qui est pire ndo wanaume wamwencourageo. Namwangalie ze video ba ngapvo wandru wamwencourageo, wamsouteneo. Ya Latwif. Namwangalie ze commentaire ngapvo wandru wamsouteneo. Ulu ya umonkoza mwambe kana mtrawe. Ridi rambiyo wabaki kana mfahamu na mre Mnyezi Mungu. Baki nele bumbwa bilaho lilo wende wajujiwa nilo sha utsende hudzihwa, hudzihwa na wazitso yahaho. Wende uli hasara, haku wanadamu wazifanyao zinu wao kwatsu amini Mungu. Ngwadjo do hamba mi silamu, mi mfunga tsumu, n'importe quoi. Huka mwanamme hunikiwa na wazi ya kindrume, wende huipvua hukaza wazi ya kindrushe, ngodjo subutu djiya pvo do hamba we mfunga tsumu. Ngodjo subutu djiya pvo do hamba we silamu. Ngodjo subutu djiya pvo do hamba mimi, ani, non, c'est pas bien. Halafu namkeradhi, nyi maulama mdjuhe. Nyi gouvernement mdjuhe. Wanadamu wanu mwalase message, wambiye wabeze hanyo zahawo watsi do prononcer ntsi. Hanyi mrenda ya changer, ola hadjitowa Komori, ola hadjipve harumwa ntsi ndrwadjina. Hamba we mzungu. Djinike, hamba we américaine. Namdjinike ntsi zindrwadjina mlawe ntsi yahatru. Halafu izo ngapvo wanadamu ikao, walo content, walo fier. Ba ngaramba wanadamu hama nda wanu warentsi ba urisa. Waishele maudu yahawo. Ba pvaka wendji na wendji wakana mwafu kwa watsi. Koma sidjo kaudja djerubaki. Halafu ngamdjo uhundra wanadamu watrouver le kilo, wallahi namtunde mazababi wa applaudisse wanadamu wanu. Wao wandru wa twabiya ndzima. Sha wao wadjikashe. Heni mndru ndjo wona ukaya wambo, ah, chacun est libre de faire ce qu'il veut, n'importe quoi. Ye mana ye Kur'ani hadja irisomese. Ye mana ze hadisi za mtrume ziliyo zireshelezeze. Ye mana ye mafundi waliyo warambiye. Yo udjuo ya nkozi mwananya. Sha mtsodjihantsi ya ukaya sha hanyu mbi. Sha haina mwanamshe wa applaudisse wandru wana hama nda wanu. Udjuo na wandru hama nda wanu. Mngu nadjaaliye mwana hahe yadunge rythme ila rone ngamdjo udjibiwa. Ngamdjo udjibiwa. Nyi wadzadze na nyi wanawashe. Ikao ngamdjibiwa na wandru hama nda wala na mu applaudisse. Na udjibiwa nao. Na uwaremia makotsi. Na watrina j'aime na cœur. Yeko wana hanyu Mngu adjaaliya wana hanyu wanaume wabalale bumbwa lila. Ngamdjo uka content kamna uka content. Bahiri tsibaki harumwa pvwe hama ndiyo, subhanallah. Narombeleze dua wabaki watsindjiye. Narombeleze dua wala watsiparo bweza wanyazaha wavumbwe ntsi yahatru. Na watsirivumbwe parce que ça fait honte. C'est honte. Ngapvo madhambi na madhambi sha lalishiliza mpaka. Waka wadunge ndziya ila wao waka wangamiziwa mbandje, wakausiwa mbandje u. Wa alaikum salam Zalfata Suleimana. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Yarinike mwiso mwema ya Rabbi. Rido djuwa ukaya zindrongo za kwabidi zilaaniwa. Subhanallah. Ye gouvernement wabazi hanywa, ye mafundi wabazi hanywa, ye maulama wabazi hanywa, ye mamufti wabazi hanywa, subhanallah. Tula mudo umwambiyoni. Tula mudo umweshelezizoni. Mi tsi fundi, ngamrambuwe danger, ngamono danger. Ya Latwif. Watukufu, Mnyezi Mungu nadjaaliye wabaki watsizifanye. Owasa wafanya ze opération, Mnyezi Mungu wabaeze hanywa, wadiwaze Komori, watsiparo ivumbwa harumwa ze hanywa zahawo, insha Allah, owabaki watsindjiye tsena. Haini ulo na ze mbwade zahahe, zaho wade ula, yaombe Mnyezi Mungu yamshandje, yaredjeye harumwa ndziya ndjema, yadona ukaya zindru zeka zirendwa, ndjazalwa mdrumshe, eka tsi katsizalwa mdrumshe, wa alaikum salam Minhaji, djoka Mnyezi Mungu hanipvesheya ne wazi ya shindrushe, na ne mabele ya shindrushe. Wa alaikum salam Sara. Sha wadja wadjihantsi, ngwaonao ya ukaya, ila ndziya ndjema, na si ngadjoka zila ze fikira zahawo bahi, sha ngwa manipulé wao, ili hahonda wende wa, ili wadja usalise, ila ntsi yahatru, djonsa ukaya, kula shay'in tayar o Komori, subhanallah. Sha zinu wazitsaha piya nde mafundi, na ne gouvernement, wakati kaunganyi yapvo, kamtsudjuwa mwazilaani, kamtsudjuwa mwazamba, she udjo uzamba fundi Djibril. Wo nde udjo heya pvanu yazambe, yazirongowe na fundi Mustafa, wao ndo wadjo uzamba wazilaani, hauka inu twabiya mbi, zindrongo zirisao, zindrongo zikao, vraiment ntsumwambiyani ndrabo, Mnyezi Mungu hakandza onese ye kiswa wanadamu wanu, hasi yapvo hawangamiza kwa sambandje u, sha wanu ngwao pur raha ne kaumu Lutu uyo. Wanu ngwao pur hane kaumu Lutu. E kaumu Lutu ngwadjaka ushandje wazi. E kaumu Lutu wanu wakaudorengana wanawashe na wanawashe, wanaume na wanaume. Sha wanu washiliza mpaka, wandjiya harumwa mpaka wo mdziro raha ne kaumu Lutu. Haukaya wanu wadjundru wao ngwapvuwao ze wazi. Ukaza wazi za kindrushe, yapvo wanu washiliya ye kaumu Lutu, wanu washiliza mpaka raha ne kaumu Lutu, na haina mndru ikao udjo waremea kotsi wo ndaye, na haina mndru ikao udjo wawaniliya wo ndawo. Wa alaikum salam Saadati. Subhanallah. Mnyezi Mungu nahuzwane ntsi yahatru. Mnyezi Mungu yahifadhwi wabaki. Walo no mwendo ula, Mnyezi Mngu arengeze ze roho, walawe harumwa mwendo ula, waredjei watsahe wandru washe wawalole. Wala wasa wafanya Mnyezi Mngu yawapvesheye, yawabayize hanyo, abaiki wadjoka uka mabubu, à vie. Watsiparo prononcer ntsi yahatru ka wa Komori. Mnyezi Mngu natsuwapvesheya wake mabubu à vie, wanu wasa wapvuwa ze wazi zahao, wazichange. Mnyezi Mngu nawapvesheye wake mabubu à vie, watsiparo buwa ze hanyo zahao wamba wa Komori. Oui, Isra. Wa alaikum salam, Sandi Zainaba. Mnyezi Mngu nanike hatima ndjema, uhandza ya Rabbal Alamin. Yaripvuwe no wanadamu wa pewu, wa applaudissant wanadamu wanu. Waripvuwe no wanadamu ikao mashababi wadjikazao na hanyo ndradji, na udjewiri waheyao pvanu wa applaudissant wandru wa madawala. Uli hamba ukaya inu ketsi sawa ne madhambi. Pvaheya dhambi na dhambi. Le dhambi la pikuli ni nde mndru yamba ukaya أنا ربكم الأعلى, nde yadjirenda Mungu. Wo Firauna na Namrudha. Lo nde le dhambi la piku zinu. Sha ntsu amini ka ngapvo dhambi kuu rahana linu. Ba hata linu ngilo kuu rahana mndru yatowa roho. Haukaya yatowa roho yambwa من قتل قتل. Na woyi kadjaka iziziwa zipvimo yambwa yangamiziwa. Hayi? Kamkaradha ndo hukana baraka raona zirisa. Kamkaradha ndo hukana baraka nyi mafundi watru mwadjuwa mwashemeza. Kamkaradhi nyi ma activistes mlo harumwa ze réseaux sociaux. Bapvo ngamdjifitiniyao. Ngamdjipvatsao uka ze ndziya zinu wendji wahanyu nyi uzifanya unyi uzandza. Na mlaani ze ndrongoo zinu za wanaume, masara mbavu watsongo wenda ufanya ze opération. Haukaya sera ridjo baka harumwa ze réseaux sociaux, ngaridjo wone ye masara mbavu yao, ya hize ntsi zindrwadjina, sha sera ridjo wona ka wapvuwa ze wazi. Ngaruwaonao sha sera ridjo wona ka, okwa ndo heya wamba uka wafanya opération. Kamna wona e masara mbavu wandrwadjina leo harumwa ze ntsi mbali na mbali, wahe pvanu wado amba ukaya rifanya opération tsi za mabele, jamais. Wotso baki silencieux, wafanye zahao. Sha si haro wa Komori, wadjinde wa Komori, wafanya ze opération, oda heya pvanu djo fanya publicité. Zila zontsi piya nda pvwandzo wadanganye ntsi. Zila zontsi piya nda pvwandzo watowe usilamu, watowe usilamu harumwa entsi. Na mkera dhiba pvwaheya dhambi na mna dhambi. Pvwaheya mna dhambi, pvwaheya na dhambi. Haukaya pvwaheya le, ani, le kosa kuu ne le kosa titi. Yo tsi sawa. Hauka ngapvo wanadamu wafanya comparaison mbi. Kamriya Mnyezi Mungu, kamdjuha mwa réclamer, kamdjuha mwa lutter, kamdjuha mwa rongowa. Beka nde heli nu o wana wa Komori walo na ze twabiya zinu, alaikum salam Malek. Wana wa Komori walo na ze twabiya zinu ngwao wendji harumwa entsi, ngwao wendji harumwa entsi, sha ngwao wadjikashe. Hauka yambwa من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Yasitiri mwanadamu Muislamu, Mnyezi Mungu ngudjo msitiri. Na haini yafanya dhambi la sitara, Mnyezi Mungu ngudjo mhukumu ha sitara. Haini yafanya dhambi la sitara, Mnyezi Mungu ngudjo mhukumu ha sitara. Izo piya ngaridjuwao. Yapvo ko wanadamu wanu ngwao harumwa entsi, ngwao harumwa sitara, Mnyezi Mungu ngudjo wahukumu ha sitara. Sha izo wanu ze propagande wanu wafanyao, ngwafanyao, ngwafanyao ha uzilani, ha uzamba, comme quoi zichange. Dja fundi wangu, fundi Djibrilu nguwano nizo nguzambo. C'est le seul fundi. Karidjamba fundi watru katsina ze erreur zahe. Sha c'est le seul ko oze harongowa. Sha ngadjo hundra wanadamu makaliboshi, wala mabavuni wamdeye wamkritike, bahari ngwambo zilongo zahe, ze mbiduki zichange. Subhanallah. Ngudjo hundra wanadamu wabaliye heni, wamwatake, he pvwa inu, bahari ngwambo ukaya, iwo hupvwa ye zizi, ukaze zizi ya kindrushe, izo kazilanda yo tsi sawa. Sha ngodjo hundra wandru warenge ndrongo na ndrongo wa compare. Hewe, kareshela ihurendao. Ngamdjinika utakabarifu wa réseaux sociaux, wendji wahanyu na ubabuha. Mdiwaza ya ukaya sontsi piya ngarudjo ulawa. Oui, Agape Hudu, salut. Sontsi piya ngarudjo ulawa. Sontsi piya ngarudjo hufa. Haini mndru ngudjo nda uzisiwa izo ikao ndo yarenda hunu duniani. Haukaya wendji na wendji, wallahi na Mnyezi Mungu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ngamdjihadayao. O usiku mwanadamu yazingarwa, yalo harumwa o mlango wa mwiso. O usiku mwanadamu yazingarwa, yenda hata Mnyezi Mungu yamrengo roho yahe, roho yahe nda hata yabaki harumwa nkomiyo na utimu. Ngamdjo onisiwa ze ndrongo zontsi piya mwaka uzirenda. Ulance message tsi utsovu adabu. Ulance message tsi udeya wandru. Ulance message tsi usidjini wandru. Ulance message tsi usafihi wandru. Le dhambi linu kalitsi sawa ne madhambi mandrwadjina. Linu dhambi lilo dziro. Ikao ratsandza mitwi ramu randjandza ngandjo lawe amdjo rantse dunia inu. Ratsandza randjandza ngandjo hufa. Ratsandza randjandza matwi ramu ngudjo henda. Ngerambe si rabaki sontsi pia. Ni mdjini ka utakabarifu. Namdweshele mahaburi yahanyu. Namdweshele omwiso wahanyu. Namdweshele makati ka uhala kalmauti ngudjo muhimiliani. Wa alaikum salam, mama Jumelle. Hawika kamtsi harumwa réalité. Ngo corriger twiramu, corriger ze côté zontsi pia. Yeleza ze côté zontsi pia pour que ça change. Wa alaikum salam, mwandzi wari mwandzao. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yaripvwene shari ni wanaume watsongo upvuwa ze wazi wodjishange. Nane mazababi wa applaudisse wo, wanikao haki. Mnyezi Mungu hamlaanini, hauka kamtsonesa ubinadamu, hauka ya ndrongo tsi ndrongo, kosa tsi kosa, e mwanadamu, wanadamu wanu ngwa exagéré wo, ngedjo utsonga wo itsonge haina mkomori, ikao hatsatsaya, ulona ze fikira za wanadamu wanu, yasubuti yambe ngondo yazifanye. Izo zontsi pia ngamzidjuwa, ngamzionao, ngamdaza, kaitsina fundi, kaitsina gouvernement, kaitsina maulamau, nyontsi pia mbaze hanyu. Fundi Djibril Nguzambo, ngapvo wandru wamdeyao, bahari fundi ngawe djau, kutsambe zahaho, sha ngulaani. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Hauka ngamwambioni, wallah. Je sais que je vais avoir des droits de réponse à des gens. Ikao wao wandru wadjo nifanye droit de réponse, wao tsi wandru wadjo subuti wandjiliye, kwana subuti wadjipvenu wambe ntso, au ntso ba ngasimana kada. Wallahi ngamridi nizambe pvanu tsena. O wandru wadjo fanya droit de réponse, kwana subuti wambe bo tura ntso kawe mdrume, bo tura ntso pvanu kawe mwanamme, bo tura ngami mahala kadha ntso, sha ngwadjo kantsi wandisodeya. Sha riwara ntsi lwakaza Jumelle. O usiku ridjo wabahatisha, wo ndo usiku warideya. Wallahi na Mnyezi Mungu. O usiku ridjo wabahatisha, wo ndo usiku warideya. Je mets ça dans ma tête. Ngamhontsi pvanu. Hauka wanu tsi wanadamu wabidi waapplaudissewa, wanu wanadamu wabidi walaaniwa, wanu wanadamu wabidi rombe dua watsiparo vumbwe ntsi yahatru. Sha ngamdjo hundra wontsi pia ngwadjo mwa applaudisse na waramia makotsi parce que ngwaona besoin. Hauka izo twabia zahao. Haini mndru djo zifanya izo twabia zahahe. Haini mndru djo himila wanadamu hama nda wanu yo twabia yahahe. Namlinde ze commentaire wakati video djo enda Habari za Komori ngamdjo rambua wanadamu wao. Watukufu wa Jamali Fugado mwa ze sujet zahatru. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu adjaanlie maulama wadjuhe washemeze kabula. O wabaki watsudjuhenda wafanya izo wala wafanya. Mnyezi Mungu yadjaanlie ye gouvernement wa réveiller wadjuhe, wadjishemezeze, ile wabaki watsudjodungo mndru mwi ula, hauka emana wala wafanya, wadjuwa ka Komori ngapvo walo wendji watsatsaya, ngapvo walo Mayotte ho watsatsaya, ngwafanya helila ili wahundre liberté, wawambie ya ukana mdje mshandje ze wazi, hauka nganyi na droit. Yeka nyi mdaza kamtsurongowa, oui Ben Ali Antua, bonjour. Yeka mdaza kamtsurongowa, wallahi, wanadamu wala ngwadjo udjuha pia, wende wadunge etwabia iyo. Nasi kaubidi risauve, rihundre namna Mnyezi Mungu yaripvwene le bala lahahe, rirongowe le plus vite possible, ili zango tsifanyishe, insha Allah. Watukufu, ngarindo harumwa ze sujet ze mbili zabaki. Sujet ya mwando, ngamdjo harumwa sujet yahe mdzadze waho ukumbi. Watukufu, woyi mdzadze ulo hunu Marseille. Hauka wadzadze wanu, zindru wazirendao, wa alaikum salam Jennifer Ali. Ngwafikiri ya ukaya, ngwadjuka, tsamba sujet zindji, tsirongowa sujet zindji, je suis là, je suis en vie, parce que Mnyezi Mungu hanika, hakaza usiku wa mwiso hangu. Yapvo namdodjuwa bo wadzadze, yeka ridja pvanu ngarambo ze mbi zahanyu, ili zishandje, rizilani, we Ibrahim Taulu, alaikum salam. Wallahi na Mnyezi Mungu, ripviri, hauka yeka usiku wa mnane nikaye uha, uhidja ngaudjo hudja. Oui mana Kauthar Said, alaikum salam. Ika nde ze kune migala, yo ikaziwa pia ketsu shinda yansiha, ili na ulwawa. Ngami pvanu haukaya usiku kodjadja. Neka usiku udja ntsina kaushinda ntrawe. Wala ntsina kaurambia izo ndrabo. Wa alaikum salam Zalfata. Watukufu. Ngamwendo somwe sujet yahe mdzadze ikao we mdzadze mwana hahe. Ye mwana hahe harengwa ni gadra. Ye gadra woyi kadja mlola hambaliya, hende haka ndaye naye, hashindi hafanya 3 ans ndaye naye. Ikao ye gadra woyi yofanya hazi no wayi. Harenge mwanamshe hatru woyi, hamu-engagé, haka ndaye naye, kadja mlola. She mwanamshe baanda hende harenge gadra, oui, Naisan, salut. Hende harenge gadra. Wa alaikum salam, Mariam Mohamed. Mdzadze hahe kadjamba A, wala kadjamba B. Karidjamba hadjibiwa. Karidjamba hadjibiwa baanda harenge gadra mwanahe. Sha kadja zirongowa, kapvatsi mndru yarongowa, kapvatsi mndru yazamba. Hadja haka ndaye ne gadra wahe ola hata wayenshi. Karina subutu rambe ukaya. Karina subutu rambe ukaya, est-ce que wakandza wazaye? Haukaya mndru yafanya 3 ans ndaye na mwanamshe, yamrenga nda zahe na wo tsi mwanadamu Isilamu, wo tsi mndru ndasi, wo chrétien, Usilamu haraza, mwanamshe Isilamu hololwa ni mwanamme kafiri. Izo ngamridi nzambi ngamzambo hadjiku. Ola mdzadze hahe kadja manifesté, kadja tafidjo. E mwanamshe hatru ola hende habaki ba hata hadoka harimwa e salon de coiffure yahe mdrumme hahe, ukaya mdrumme hahe uwo yo ukana wayi. Hakana salon de coiffure apva katsiniyo. Mdzadze kadja paro rongowa. Wa alaikum salam Reza Reza. Hadja hafanya 3 ans ola mwanamshe hatru ola ndaye ne gadra ola. Kadja zaya wadja wamana. Haukaya ye gadra, hende harenge mwanamshe mwahawo. Wa alaikum salam Dini Mwinyi. Baanda hende harenge mwanamshe mwahawo, ola mwanamshe hatru hadjihundru, hatrahilwa, nola mwanamme ola baanda wafanya maha miraru. Hadja habaki ho dahoni, alhamdulillahi, hadja hadjuwa mwanamme Mkomori. Wa alaikum salam Salama. Baanda hadjuwa ola mwanamme Mkomori, wadja wambiziwa, wafanya halali. Wa alaikum salam Mama Munyati. Baanda wafanya halali hula dahoni, mdzadze mwanamshe hadjibiwa. Haka content, il était fier, nde mwana hahe halolwa ni Mkomori. Wafanya halali. Oui, assalamu alaikum salam. Baanda wafanya ila halali, hafanya 2 ans ndaye ne mwanamshe ola, ola mwanamshe kadja zaya na ola mwana matsuka na papier, bese hashindi haramba ukaya, ntsina ushinda nikingiye mdzadze woyi, hende zahe hantuke mwanamshe kadja zaya. Yapvo mwanamshe haenshi harumwa ndola, pendant 5 ans, 3 ans yahe ndaye ne ye gadra, 2 ans yahe ndaye na Mkomori, Mnyezi Mngu kadja mba mwana. Na rambe kadja mkusudia. Sha pvahe ye porte-bonheur. Ye mwanamme yakaudja dja mlole wa raru, wo Mkomori. She wa mwando gadra, e wa pvili Mkomori, e wa raru Mkomori. E mwanamme woyi ha proposé wa ukumbi. Hafanya ukumbi. Hafanya ukumbi nde ona ola mdzadze ola ikao. Djeli ka ngamwesheleyao. Tsiparo fanya message pvanu. Ya mdzadze, yakana wana wararu. O wana wararu wahe wawo warenge magadra wararu. Halafu wararu haina mdzima hazaya. Baanda hazaya, na wo kwadjalolwa sha wende warenge magadra. Ola mdzadze, o wana hahe ngwao ndo na yo dahoni. Yo tsi yamba pvanu. Pvwende Mkomori hakandze dalole mwana mdzima pvala, ola mdzadze ha proposé ukumbi. Na wala wana déjà wasa waza walo na wana walolwa ni magadra. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Eka ngamwesheleyao video yo nifanya pvanu. Idja, Mnyezi Mngu narihifadhwi. Yahifadhwi wanaume, yahifadhwi wanawashe. She kazidja zaho wanaume karina umbani nafasi bo wanashe hatru. Wa alaikum salam, astaghfirullah. Eza djiri hindri. Hadja hafanya ukumbi, ndaye ne mwanamshe ola ikao halolwa ni wanaume waili wa mwando, e wa mwando gadra, e wa pvili Mkomori. E mwanamshe ola kadja paro zaya. Hafanya ukumbi ndaye na mwanamme Mngazidja. Baanda hafanya ukumbi ndaye na mwanamme Mngazidja, hadja Mnyezi Mngu hamdjaaliya ha tombé enceinte. Baanda ha tombé enceinte, ola mwanamme na wo tsi mwanamme ulo na kartasi, sha ngena twamaya ukaya ngudjo hundra kartasi. Wo usiku yambiye mwanamshe yende ya déclaré, mwanamshe hamwambiya ukaya, sha ndja hwandziha naye. E mwana tsimhuzu. Kadja hésité, hamwambiya direct, ukaya tsimhuzu, tsimnika mndru mdrwadjina. Wa alaikum salam Naida, ha 10 000 euros. Yapvo ngardjo ukaya, yapvo e motro kadja katrongwe mbili, hakandze mwanamme yende zahe, kadja hésité. Ola mwanamme hende hambiya mdzadze wahe mwanamshe. Hamba mdrumshe hangu, baanda rikandza ndira na déclaré mwana hangu, ye mwanamshe hanambiya ya ukaya, Ye mwana ula tsi waha, ani, ye mwana hamuhuzu. Ola mdzadze kadjahundra makalima yambia ola mwanamme hamwambia ukaya, subiri yadje uzayi wahaho, ba ola tsi wahaho. Subhanallah. Mswari mpvendzewa. Subhanallah. Mdzadze wahe mwanamshe, hambiye mwanamme ukaya subiri ya ba pvale mwana ola, ola tsi wahaho, ola wa mdru mdru wa djina, yapvo we mdzadze. Wa alaikum salam Hadidja Bakar, mama chérie. Ngodjo ujustifie uke mwana haho hamitsi waho tsumba. Wakati ka we mwana haho halolwa ne shababi woyi. Haka harengwa ni gadra, kadja paro ka mziro. Halolwa ni mwanamme mngazidja tsena, kadja paro ka mziro. Hadja halolwa ni woyi, Mnyezi Mungu hamba mwana kamtswaba, masha Allah, ba woyi hadja mwafaka ho dahoni, sha ngo subutu wambe ukaya tulilia, utsitre fidjo, be mwana ole mana yamhuza, ola tsi wahaho wowe, ola wa mdru wa djina, bo mdza vumbuwa mbaba he mwana uwo. Vumbuwa mbaba he mwana uwo urentse roho mbi. Wandru wadzadze wala ze hitima manga. Kudjahundra namna mwana haho harenge asorte be na gadra pendant 3 ans kadjazaya. Hadja halolwa ni mngazidja tsena kadjazaya. Ye mngazidja hatrawa, hauka ye mngazidja wo nde yatrawa. Wo kadjadungu hashindi haelewa ke madjera ngayo madziro. Kana ushinda yakingiye, iko obligatoire yatrawe. Hafanya 2 ans ne mwanamshe uwo. Hadja halolwa ni woyi, Mnyezi Mungu hamnika mwana. Ikaubidi wende adéclare mwana hahe. E mwanamshe ndo amba tsimhuzu. Hauka bo mwana haho katsi mwema. Nguvuro bange hakuu. Ngamrudi tsena nuhambi. Ye mwana haho katsi mwema, nguvuro bange hakuu bo mama. Ye mwana haho, il trouve le courage yambiye mdrumme wahe ya ukaya tsihuzu ye mwana ha 10 000 euros. En tout cas, mwanamme katsudjuwa, e izo kweli hamuhuzu. Wa alaikum salam, la République. E izo kweli hamuhuzu, hauka ye mwanamme katsina justification totale ka hamuhuzu. Sha ye fikira mwanamme ngono ya ukaya mwanamshe katsuhandza yambuliye yandzihe. Hauka ngambese 10 000 euros ya umendji. Sha yao nde mapesa mwanamshe yavumbuwa. Uka we tsimhuzu ha 10 000 euros. Parce que ngamna besoin mapesa. She mwanamme katsina justification totale. Est-ce que kweli hamuhuzu? She mwanamme baanda hende hambiya mdzadze wahe mwanamshe. Ye mwanamshe kadja oser yambiye mwanamme ukaya mwana woyi tsi wahaho. Woyi yamtria pvanu mdru wa djina. Sha yo usubuti ya zabe nde mdzadze wahe mwanamshe. Ndo wambiye mwa e beau-fils wahe. Ya ukaya, utsitre fidjo ba pvale mwana ola tsi wahaho, stahamili djo uzayi wahaho. Ya Latwif. Ya Latwif. Subhanallah. Bado wadzadze warendehana roho mbi ya za upeu. Bado wadzadze warendehana roho mbi. Leo mdzadze ngosubuti mwana haho umbe harumwa zina. Hau pvanu ndo wampuse nde arengwa ne gadra wa mwando. Mdja mu arnaquer shababi wa pvili mkomori hadja hamlola kadja stahamili pendant 2 ans, e shababi ola dju hatrawa. Woyi hadja hakingiya hafanya ukumbi, odio yanyu udjiwa naye, hadja yapvo ngosubuti mwambe ukaya ye mwana tsi wahahe. Ya Latwif. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Subhanallah. Ipvanu mguri mrende. Wadzadze wangu kamdjo djifikiriya ba esha tsongo wana hanyu, watsongo ula wa hayina usiku. Neze massacre zidjiriyo, neze roho mbovu mlo nizo, neze roho za kutsu mlo nizo. Kutsuhundra namna ya wambiye shababi we mwahundra solution mwana haho, yamnika ye mbaba he mwana yamdéclare. Sha ngodjihundro, uhundru d'une manière ya udo mbiye mwanamme ukaya, subiri be mwana ula tsi wahaho wewe. Na we mwanamshe kadja subuti yamwambiya. She mwanamshe amwambiye mwana tsimhuzu ha 10 000 euros. Katsudjuwa kweli, katsudjuwa ndrabo. Sha kedjabidi wo udo amba ukaya pvale mwana ula tsi wahaho. Ewe mwana haho hawambiya. Wa alaikum salam wallah. Mohamed Assoumani. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Sha ngohundro le courage. Wambiye ye mwanamme ya ukaya pvale mwana ula tsi wahaho. Yo ndi mana ndzo amba uka he wadzadze. Mli hitima depuis longtemps, zidja ngaziwanao. Mdzadze ho subuti, wambiye yalole mwana haho, baanda mwana haho harengwa hata ngwarilwa, désolé, ni gadra. Hamrenge pendant 3 ans. Watsina kaho mlola hamwangaje. Haka nde nayo dauni hahe. Hende hata wamana. Ye mwana haho uredjei hudja humnika mtsongo renge mabombo modja moribandza. Ngamrengo zenda zarelwa hitswa yo. Zenda zaulwawa, mdja morinika. Sha ngapvo wanaume malaba. Ngapvo wanaume malaba. Mi ndjadjo pvwa mtsulika mwana, ni mambo réalité. Mwanamshe alolwa ni gadra, ndjadjo data ne intérêt na mbe ngamumlolo. Ngamridi nizambe tsena mimi turabu. Ye mwanamshe alo ya paro rengwa ni gadra, au yalolwa ni gadra. Ndjadjo enda hata paro na bika mumlolo. Hauka pvo ngamwendo na enshi harumwa taabu. Ze limite kazina uka sawa. Ngudjo nona hama vraiment ngami mna bébé ntsushinda na tsunga. Hey? Halafu tu trouves pas le courage ya urelaxe ye shababi uwo, umrengeze roho yahe, umwambie makalima djuka tranquille. Sha ngo umwambie ukaya mwana tsi wahaho, subhanallah, badi ngapvo wadzadze wa pewu. Mapesa nda umuyandzao. Mapesa nda umuyandzao. Hauka iyo justification ya kweli, yapvo mwana mumhuzu. Yapvo mumhuzu. Hauka udjo sutwambie mwana mme ukaya subiri bo mwana hangu, baba ne mwana hangu ngena usiu. Katsudjua sibani ngarenge mwana yamba hamhuzu. Sha uku ngo hundro makalima. Écoute, Youssouf. Ngamdjo hubloquer Youssouf Tsidji Maimouna. Si je dis les mamans, c'est pas que toutes les mamans. Haini mdru dji sentir visé wondaye. Écoute. Moi, je respecte toutes les mamans, toutes les mamans comoriennes. Ok ? Je respecte toutes les mamans comoriennes. Eka we Kalbosh, dégage dans mon direct. Ok ? Wao ni warongoza wao ndo wadji sentir ma visé. Yeka tsamba les mamans, c'est pas que toutes les mamans. J'aime les mamans comoriennes. Je l'aime, je les respecte. Sha eka tsamba wadzadze na mrentsi, c'est pas que toutes les mamans. Écoute-moi, ok ? Haini dju sentir visé, wonge pvanu. Hauka wendji wahanyu wana hanyu mwarenge mwanika magadra. Wendji wahanyu wana hanyu mwarenge mwanika wahindi. Kamtsusubutu hata mwambia ze hanyu mwambia ka c'est pas bien. Kamtsusubutu mwambia ze hanyu kazi ukazirendwa. Mbaya ze hanyu za hanyu. Sha mwona mkomori ndo wakati mko urongowa. Mwona mkomori ndo wakati mko amba ngarandzo ukumbi. Mwona mkomori ndo wakati mko amba ngarandzao mandzaraka. Mwona mkomori ndo wakati mko amba ukaya ngarandzo la sali. Sha wana hanyu ngwarengwao ni magadra hunu Farantsa. Ngwarengwao ni wadjeni hunu Farantsa. Kamtsusubutu mwamba tsi djao. Halafu eka tsamba ndo wadzadze, c'est pas que c'est que toutes les wadzadze. Wadzadze pia ngwadjoka muwaste. Wadzadze pia ngwadjoka muwapvama. Wadzadze pia ngwadjoka muwatukuza. Sha wao ndo wazifanya ndo wanu wavumbao pvanu. Sha c'est pas toutes les mamans. Hauka la plupart ya hanyu ngedjo utunda ndo kwa wana hanyu warengwa ni kabila zindrwadjina. Yedi pvanu mdjudja pvanu ndo amba que c'est pas toutes les mamans. Kamdja paro subutu mwa imposer wana hanyu kwa bala kabila zindrwadjina. Sha wana hanyu ubalia wa Komori nyi wa imposer. Wa alaikum salam Yakubu Nuradi. Nyi ya uwa imposer. Nyi kamkandao. Nyi mwa imposer. Eka ubala wa Komori. Sha ubala kabila zindrwadjina magadra. Wadzadze wendji mwona zi commentaires zahao pvanu. Wo wadzadze kao ruwadjuwa uko wana hao wawapva masera. Wanika kabila zindrwadjina. Msidi wazeka ngapvo kiswa ya mdzadze na paro yamba pvanu. Ikao wo hakana gadra. Hapuse mwana hahe hamnika gadra. Hatowe mdrume hahe hende zahe. Hatowe mdrume hende zahe ba ngena hawara gadra. Harudi hasi pvala, harenge mwana hahe mwanamshe hampusize mwandzani wahe mdrume. Yao magadra mayili. Halafu izo ngamwandzo ndo djo mwambia ni mdru ado dji sentir visé. Eka tsamba les mamans, arrête, c'est pas que toutes les mamans. Yo udji sentir visé yapvo wondaye. She wadzadze wa baraka, wa mahaba, na nyandzo. Wendji amba ntsu wa respecter, mtsungo hubloquer. Va au diable. Ndabala madzi. Dégage. Makalbosh, Tsidjina Kibakar. Va au diable. N'importe quoi. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Haku wanadamu wanu hanu wanadamu wala hitima. Haini mdru udji sentir visé uwondaye. Ngamono kaini ndrongo ndjema. Mdzadze wa mwanamshe asubutu yambiye beau-fils wahe ya ukaya, stahamili baba le mwana ula ulo mbani hula, ula tsi wahaho. Elo kalima djema la ulamba. Lo kalima djema, nyi ngamono ka c'est normal. Mdzadze yabidi asitire mwana, sha ngu subutu ya avouer, hosoni mwa mdrume wahe mwana, ukaya stahamili be mana tsu, utso mdéclarer wewe, we tsi nde mbaba hahe, e mbaba hahe mdrwadjina, lo kalima la mdzadze yabidi yalambe. Halafu yapvo ngarivumbuo wadzadze wako uzifanya, hauka ngwao wendji. Wadzadze wendji wako ulozo wana hao na wandru waume wa Komori wafanya nyikumbi. Wo usaya pvo wawamenyeleze ndola. Wo usaya pvo wambia mtsitse danyi nao. Tsiparo fanya histoire ya mdzadze pvanu. Heni wakati yaishe mwana hahe yadisa, hadobo mlango yo ndziya. Ili ya bwana ule yatsimitse mwana. Yadwambi mwana hahe utsikubali humira. Na wo mdrume yafanya ukumbi daye naye. Wo mdrume yafanya ukumbi daye naye. Mdzadze wahe ani, hawa hantso dahoni. Kadjabule mdrume ndeza, kadjabule ndo harenga nyumba. Hamwambiye mwana ukaya utside mbule lala de nawe. Mdzadze udjwa uko dani bahabu wo mlango handjia na pvale mdrume, e mwana wahe, ne mdrume ngwao pvala. Izo twabiya mbi zafanyishiha. C'est pas que toutes les mamans. Wadjisanto mavize ndao. We Mohamed Issouf. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Sha ho wandru wala hitima. Watsole ukaya ngarwanao ze business zi change. O wadzadze walona ze fikira mbi waziye. Wadzadze wandji wadjihantsa harumwa entsi inu. Ngwatsongo menya ze ndola zaho wana hawo. Ngwatsongo utra fitina ha umenya. Izo piya ngamzidjuwao. Halafu ngarulaaniyo izo mdzadze woyi yafanya. Haukaya unu pewu, inu roho mbi. Oliye ya usitiri mwana hahe, ngusubutu ende ambiye ye mdrume hahe mwana ukaya, utsitre fidjo, ba we mana hamba utsi déclarer mwana, pvale mwana ula tsi wahaho, wo mdrumshe yamlola. Ye mdrumshe yatsuka mziro, yatsuparo renga grossesse, yadja yamlola, Mnyezi Mungu yamba mwana, ngamsubutu mwambe tsi wahahe. Yesu msubutu yambe tsi wahahe. Ne wo tsi mdrumshe yadja mparisa na grossesse. Sha wo mdrumshe yadjuwe hata yatsuparo ndra hata mna mwana. Subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwene shari yaridjaaliye. Owadzadze hatru mwelewe, wandru hukana baraka. Je vous aime trop, ba mwono makaliboshi, wandru ba wekwa mi ka respecte wadzadze. Mi wa respecte, mi uwandza, mi uwandziza, ngaridjo hamba, nezi change, mdjibiwe, mtsidjibiwe, on s'en bat les couilles. Na mwende mwanwe madji ya fumbu, mwose ze esprit zahanyu, sha ngaridjo hamba nezi change. Hauka ngazi ndo nayi, ngazi dudu sawo, c'est pas normal. Wo usiku ye mwana arengwa nele gadla, kamdjashinda mwapvohe gadla wo mapesa. Kamdjashinda mwamsezise. Sha leo hadja halola ni Mkomori, Mkomori hamwandza hamwandziza. Hamfanya tout ce qu'il faut, mwakabidi mumbame Mkomori woyi. Mumwandze mumwandzize. E mwana hanyu hamira ngena grossesse. Baada ngena go, wa alaikum salam Kiki Maweni. Finalement, raha kadjazaya. Sha ndo hambiya ukaya ye mwana mumhuzu. Baada mwambe mwana mumhuzu. Mdzadze kutsina kalima la hambiye mdrume wahe mwana haho. Sha stahamili djo uzaye wa pvili. Bayi mwana uwo tsi wahaho. Watukufu, namwonele kalima lilo kalima dziro. Wa alaikum salam Saida. Lo kalima dziro, la ukaya stahamili. Djo uzaye wahaho, baba la ulo mbani tsi wahaho, ya Latwif. Ndo ukubali ke mwana afanya zina. Ndo ukubali ke mwana ulo mbani ula tsi wahe mdrume ula. Ya Latwif, subhanallah. Subhanallah. Izo zontsi piya kamtsuziwona. Kamtsuna ukaya yo crime wo upeu. Izo zontsi piya kamtsudjuwa ka ngapvo couple zindji zandja shonga sababu ndo wadzadze hatru watsongo uzimenya mafitina. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yaridjaaliye djuka na heri ya Rabbi. Yadjaaliye shababi woyi ya turuku. Turuku wende zaho. Parce que apvo ngawa en danger. Ubaki ngawa en danger. Kutsina kartasi. Ingo baki ufanye. E mwana mshe ambe mwana tsi wahaho. Tu veux faire quoi, à vrai dire ? Qu'est-ce que tu veux faire ? Kwanza ubaki dje uliswa sono. Dje udérangewa. Dje ulwawa. Hauka ika ubidi belle-mère wahaho yahwandze, yahutulize roho. Sha wo nde yakauhambia le kalima dziro, yahambi ukaya djuha, yapvo stahamili, djo uzaye wa pvili, be mwana wo tsi wahaho. Wo tsi wahahe dje bo belle-mère, yehuka wakati yakaundjia na ulawa. Pvanu eka mwana haho kadjaka lala nde ne mdrume wahahe, djo ambishi. Sha kaulala nde ne mdrume wahahe. Waka upartage nde ne mdrume wahahe. Ika ubidi ubule mwana haho, yambie mwana mme ukaya pvanu, ye mwana wo tsi wahaho ulo mbani. Sha ngedjaka ubidi we mdzadze wamba huzamba. Ngedjaka ubidi we mdzadze wamba huzirongowa. Mwambe ukaya mwana wo tsi wahaho, wadzadze hangu. Kamria Mnyezi Mungu ya Rabbi. Karia Mnyezi Mungu bo wadzadze. Rabaki mwabaki harumwa, ani mwomba ze dua Mnyezi Mungu yasitiri wana yamsitirini. S'il vous plaît. Wendji ngwamba hariti, non, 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 je suis là, je suis là pour vous. Je suis là pour vous, mes mamans, s'il vous plaît. Unu upeu, inu crime, inu roho mbi. Kazidjabidi. Kidjabidi zike heli inu. Ibidi mwambe, alhamdulillah, be mwana hangu harengwa ni halolwa kadjazaya, harengwa ni gadra kadjazaya, hadja hundru mwana mme hazaya. Ibidi mwana mme woyi mumbame. Oui, Fatima Ahmed, wa alaikum salam. Ibidi mumbame mumgate. Sha izo kamtsushinda. Ngamdjo mumpoignarder dans son cœur. Mumrende nayi. Kudjahundra kalima la shidzadze wambiya mwana wadjo shinda umzaye. Sha ngumwambiya ukaya stahamili be mwana ula tsi wahaho. Dje uzaye wahaho, ba inde mana mwana hangu yamnika mndru mradjina, hauka ula tsi wahaho. Ye mbaba hahe ndo, mvumbule mbaba hahe mwanamme. Eka kweli, mvumbulie mbaba hahe mwana uwo. Izo zontsi pvanu kwatsutsaha rizilaani sha wabaki, harumwa ulaba na mafitsi, ngotsona mradi, haudeza na ma réseaux sociaux, sho ho wana ne zembi zini zi change, kwatsutsaha wane ili za change. Oui, Ahmad Azil, wa alaikum salam. Watukufu, Mnyezi Mungu nanike mwanadamu ye shababi we roho nkuu na usubirifu, yadjuhe yadjitsahe, nambiye mdzadze we ya ukaya mama, riya ye adhabu ya Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu ukana uparo djo kashila radhi, haukaya husa hurenge mwana haho, emna mwana ulo mbani ho humbi harumwa zina. Finalement, husi yapvo, ani huonesa ukaya, wo tsi mwana he mdrume hahe. Merci beaucoup, Mustafa Karima. Sha udjihantsi ya ukaya, vaut mieux, wambiye bwana harusi uke mwana tsi wahahe. Ili haumblesse, ili haumfaiblesse, ili ye mwana mumhuze ya 10 000 euros, mapesa tsi hindru, yeka mendji muyahundru, emrudi yanda, enga wenda bo mdzadze. Subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwene shara nike sitara hunu duniani. Yo ndo mana ndjwamba uka haina shababi ulolo, nalole wo yamwandzao, mndru natsende au hasard, mndru natunde mndru mshe, yabidi umlole, wala ngamsuti nambiwe mabani hangu. Mwatundu wandru washe warengwa ne magadra na mwatwawe ngamzambo tsena. Eka utunduke mndru mshe wo ihalolwa ni gadra utsende. Wende uka sale pire. Wende huoni hadjize nkabwa. Haukaya kuna ushinda upvembeye. Mnyezi Mungu narinike sitara. Yarinike mwiso mwema. Owadzadze hatru, wabule wana hawo. Hau watsosubutu warongowe wana hawo. Wariyo wana hawo. Wabalo wadjeni. Kwatsosubutu wa imposer. She mwana hawo yo bala twiramu. Ngwadjwamba kartsumwandza. Hau nafanye ukumbi. Subhanallah. Watukufu, ngado harumwa e troisième sujet. Troisième sujet ikao ya kiusikitifu. Ya kiusikitifu ikao Mnyezi Mungu hatourné balle. Haukaya kasude humoliva. Wa alaikum salam wa Nuru Yusuf. Watukufu wa Jamalifu. Ye sujet ya raru, woyi mdzadze yalolwa ni mbaba, ikawe mbaba wedi yamnika makartasi. Zinga zidjiliyo hako. Wazaya wana, wana ngwao wahuu, haukaye mdzadze ngena 55 ans, 56 ans. Ye hadisi inu ya Paris, ba haina ndrongo nyitso amba Marseille. Halafu ola mdzadze, haenshi de na ola mdrume hahe, ngutsoambie mdrume ukaya vaut mieux unifungue, ba pvaze ndrongo kasukiri. Ye mdzadze ulona 55 ans, 56 ans. Wazayo wana haho wafanyo hazi wasaya wasomao. Wodo ambie mdrume ka hulemewa naye. Wa alaikum salam, tsizinika Mungu. Wodo ambie mdrume ka hulemewa naye. Kutsi jeune wadjwa ba ngawe na 20 ans. Kutsi na 28 ans. Kutsi na 38 ans. Kutsi na 40 ans, par exemple. Sha ngawe na 56 ans. Wodo ambie mdrume ukaya, pvanu apvaha kaiririziye. Uliamba ukaya, boshe, fanami uke mbona nami. Unandze, unandzize. Utsinilawe bo mkahayi, narike pvwadzima rilolo wana. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo ukana heri. Sha ola mdzadze, hasi pvala hambie mdrume hahe ukaya nariziye, nifungue. Na pvale mana yambie mdrume yamfungue, harenge mna motro mwa mdjini, haka Tunisie, haka umfanya msafara, ye mna motro ola hasa hawaswili hunu Farantsa, ye motro ngena quel âge, ye mbaba hamba à peu près, ye motro ngena 26 ans. Ye motro ngena maha 26. Na pvale motro ola ulona maha 26, hula Tunisie yaliyo, ngena mna motro hahe, wako ukaya hula mna mwanamshe mo mdjini hama ndaye, ikao nde motro hahe wako handzana. Hadja hatabishe mdrume, ibidi unifungue, ibidi uniretsi, apvele uke tsuhutsaha, tsilemewa, ngamwandzo lolwa ni mwana mdrume mo mdjini, vaut mieux basi rizaya, uniretsi, n'importe quoi. N'importe quoi. Mi ndo ukuhamba amour n'a pas d'âge. Sha mi si ya avec le respect. Yeka hamastehi. Sheka hautsovu adabu ya mdru towe mdrume yende yarenge yasihe ntsini, uwo upeu iyo laana. Iyo laana. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ele kalima ye mdrume yakaudjuha yende zahe, e kalima hindri lambishiha. Haukaya yeka maondo hayaono baanda, wa alaikum salam siti. Baanda ye shababi hawaswili, ye mdzadze hatowa ze griffes, ngu déranger ola mdrume hahe, ngumwambia yarohe yende zahe, ye mdrume katsukiri. Ele kalima yakawambia ye mdrume, hata mdrume yadjuhe yatawe hindru. Hamwambia mdrume ya ukaya, heli untukia onu huyengao, nandzo urohe utsoukiri, ye kantsi ba ngamdjo hufanya dje mwanamshe mpari ya uwe mdrume hahe yahafa. Lo ndele kalima yambie mdrume, ye mdrume yarindrindra, yaona ya ukaya déjà hasa hamtsindzi. Hamwambia yeka kudjadjuha waroha wenda zaho, wanifunguwa, ngamdjo hurenda dje mwanamshe ola ya uwe mdrume hahe. Ye wewe ngono ya ukaya bo mdzadze wewe. Ya ukaya ola ya uwe mdrume ho magubani yaliyo nge radhi. Wallahi nge harumwa regret. Naye ngudjitso. Naye ngweshele mdrume hahe. Ngweshele wana. Haukaya wallahi kadjadjo handza ike pvala hauwe mdrume. Sha usiu. Hasira hasara. Hasira hasara. Hakana usiu. Ye mazetwani yamdjia. Shetwani hamdjo fikirani. Hauwe mdrumshe hahe. Hauwe mdrume hahe. Iyo nde ya Habila na Kabila. Ikao Habila hakana ngoma indji, hakahandza Kabila yatsilolwa na mdru mdrwadjina, ika obligé yauwe Habila, yauwe Kabila, ne Kabila yatsilolwa ne mdrwadjina. Sha baanda hauwa e mwanamshe hahe, baanda hatombe amoureux naye, ika obligatoire baanda madjitso yamdja, yaonese ya ukaya vaut mieux nimdzihe, hauka tsiuwa e mwanamshe hangu ikao tsandza nimlole. Izo woyi yauwe mdrume hahe Paris, wallahi, hadjo handza ike e mdrume hahe ngena mo, hadjo handza ike zila kadja zirenda, sha shetwani hamdjia, hammenye esprit, apvasa mwanamshe hatru nge magobani, Mnyezi Mngu namhifadhwi, hauka ngarijo ya ukaya hazifanya ha jaloux na ngoma, baanda shetwani hammenye esprit. Yapvo lo kalima wewe walona kalo afudhwali ngolirumiye mdrume haho, baanda humwambie mdrume yarohe katsukiri, mbaba ho wana haho, ikao nganyina wana wasoma, wafanyo hazi, walo wandru maduhazi, hwambie mdrume haho ya ukaya, yeka kudjaroha wenda zaho, ngamdjo huwa djula yauwe mdrume hahe. Subhanallah. Subhanallah. Iyo exemple uyirengao bo mwanamshe hangu, bo mdzadze hangu. Iyo exemple uyirengao bo mwanamshe hangu, bo mdzadze hangu. Hosubuti wambe ukaya ngodjo fanya dje mwanamshe ola, hama pvale mwanamshe ola nge konta. Ola katsi fier. Nami ngamdjoka hozifanya ha djitso. Hozifanya ha regret. Hozifanya kadjaka konta. Apvaha ngu pariswe madjitso ya kantsi ya mdjiliya. Mnyezi Mngu ngudjo mhifadhwi, hauka ye mwanamshe djuwa na shahado. Mnyezi Mngu ngudjo msamihi, hauka ye mwanamshe djuwa na shahado. Hazifanya hakana usihu, huziwono uka ngozifanyo, ne mdrume haho yaroho. E wakati le mdrume kadja hésiter. Hamwambia hwamba dje, hamba ngamdjo huwa djula yauwe mdrume hahe, ba ngontukiyo, no huona pvanu ntsi konta ntsudjiviwa, vaut mieux ulawe dahoni wende zaho. Ika obligé ola mdrume yadjuhe yatwawe. Hohenda kadjalatsa mba wakati. Kadjalinda yambwe yafunguwe. Hatsopve haze twalaka direct, hamba we tsi mdrumshe. Ye mdrumshe hasa harende ha démon, harende ha vampire, nge prêt yaniwe nife. Ngamtweze twalaka, ntsidjo redjei. Hambesheya twalaka mbili. Hambesheya twalaka mbili bo watukufu. O wakati hasambesha ze twalaka, ila ndo wakati mdzadze yakaupvenuwa ola mna motro mo mdjini. Zifutsi yaho mdjini ya ukaya, pvale motro ola ho waswili hunu yaka Tunisie, pvale mdzadze ola ndiye mbala hudja hunu manga. Sha mdzadze elle a rien à foutre, katsutsaha wenda ona wadjao, ye mahaba yamdjiya ho hitswani. C'est vrai, mahaba inu virus. Eka mdru ngwandzo mdru, mdru kaono kaishiya. Sha nde mahaba yalingana nawe, nde mahaba ya sawa nawe. Djeli ka ngaridjoka mahaba kadjaheya na limite. Kadjaheya na limite. Comme si ngamdjoka mimi Twiramu, je suis amoureux. Ngamina mwanamshe yafahami unandzo nimwandzao. Randzanao. Ni amini ukaya ngunandzo plus que moi. Ngunandzo hakura hane limi nimwandzao. Ngarandzanao. Ngaripvendzanao. Je suis prêt à tout pour elle. Baanda ngunandzo. C'est quelque chose du bien, wesh. Yo ndrongoo ndjema usoni mwa mwanadamu ka hadjokaya, ngamina mdru unandzo, ngam amini ka ngunandzo, sha ntsu, na udjinika ufahari ya ukaya, Ntsina udjinika ufahari ya uka kana undrenda nayi. Hauka si wanadamu. Mwanamshe yo umanipule ha bure. Mwanamshe yo umenywe fikira bure. Sha ngam amini garantie ya 2 à 3 à 4 ans, ya ukaya wo ni mwandzao ngudjo nirespecte, nge wakati yo ndo amba ukaya tu me dégoûtes, chérie. Sha 2 à 3 à 4 ans, elle va rester à moi, elle va me respecter, elle va m'aimer comme moi que je l'aime. Izo nde pvahanu koko yao nde mahaba, yeka hurambwa kanyu waili ngamwandzanao, ngamrespectianao, eka ngamrambwa kanyu waili ze sentiments ziremana. Sha ye sentiment yahe mdzadze woyi iremana ne shababi wo. Kedjaremana ketsi sawa ni ya twiramu ne mutru wahe ya mwandza. Yapvo ngamdjo dje fasira pvo hindri. Ndo ukaya ye mdrume hamrantsi hende zahe, baanda ye mdrume hende zahe définitif, hamnika twalaka, zifutshiya no mdji ukaya pvala motro kadha huwaswili hunu, eya mrenga. Eya mrenga udja hunu, nde mdzadze ola. Ye motro ola kadjalatsa hata wakati hatoha mdzadze kadjenda. Hasi pvala bo mdru hangu, na pvala ye motro wahe yakade naye Tunisie, hamira ngena grossesse. Hadja hunu hazaya, ye famiyi yahe mdzadze ola, watsaha mdru, hadéclaré mwana, ola ho hidja, kadjadjiliya la demi-mama la ho mdjini. Hadjiliye mwana mshebani hahe mo mdjini, ola yamitsa, baada hamitsa ola Tunisie, apvasa rizambao, kadjaredjeyi ola demi, ola demi katsundra kalima la hamba, hari pvale mdrume hahe mbaba ho wana hamfanya nyigambi. Désolé, ndezi, ezi wazao ndezi tsesao, ya Rabbi, namnisamihi heli natseha. Heli mi natseha. Yapvo Mnyezi Mngu heli yalipve mdzadze woyi. Ye mdzadze katsundra kalima, hari pvala ye mdrume hahe hafanya nyigangi, hafanya masahiri, hauka ye motro hamwambia ukaya mi ntsuyelewa, eroho ishange, ketsi konta nawe, déjà mi ntsudjuwa, ntsina ushinda nibaki, ntsina ushinda ni mdjeni shida mi nawe, ngodjo nswami banga mi na mwanamshe na kwe shida mi na Tunisie. Bahe mdzadze katsulaumu ye motro, sha ngulaumu ye mdrume, ye mtwalaka. Hari ye mdrume hamfanya masahiri. Lwe hanambia, hamba bo Twira, haukaya, ye pvanu hadisi ni kuyadjiri. Ye mbaba woyi, woyi mbaba wa sheo. Woyi mbaba ikao, baada harendwa nayi kadjambe hadisi inu. Yapvo namwelewesha kautsonga djambe hadisi. Zinu zimdjiriya. Ngasina maha, kadjaparo rongowa, kadjaparo zamba, kadjamba harendwa nayi ne mdrumshe, kadjambe mdrumshe ngudjo mtsindza. She mana yakaudja yanambiye ndapvo mdrumshe yadjuha yambo hari mdrume hamfanya nyigangi. Iyo nde pvale mdrume yakaudja djanipare yaneleze hadisi piya, heli yadjiri, hata pvasa. Dje nambiye mdzadze woyi ukaya ye mdzadze woyi nge djuma utsomenye mdrume hahe. Yo amba ukaya hamfanya masahiri na nyigangi yatsilolwa. Pvale nde amenye ndola yahahe nde ne shababi ola. Subhanallah. Izo ndizo mdjuka udo parisa ukaya mahaba, yaani yo ulingana. Wandru wandzana ule utsabe, mahaba kana limite, oui, sha ndeka ula nguhandzo ngo mwandzo. Ndeka ula nguhandzo ngo mwandzo. Ndeka ngamwandzana. Ah, amour aveugle, oui, amour aveugle. Eka nyo waili ngamwandzanao, amour aveugle. Sha eka mi ngamwandzo kutsunandza. Iyo amour aveugle. Yo hamba amour fantôme, amour ya kiujinga, ngondo wadjitabishe, ngondo warendwa nayi. Sha mahaba, nda wala wanadamu waili waparisa coup de foudre, ra amini ya ukaya waili ngwandzanao, ngwapvendzanao, ngwao prêts à tout pour eux, comme moi et ma petite A. Hama nda mi nuwo nimwandzao. Il y a ce qu'on appelle coup de foudre. Coup de foudre dedans. C'est ça. Hauka, il y a pas de profit. J'ai pas envie. Il y a ce qu'on appelle amour. Uresente izo mdzadze yaresente o. Ye mdzadze yaresente izo kado uresente o. Mwandzane ha mahaba na nyandzo. Sha pvwatsike profit pvo hari. She mahaba ya ujinga na ujufumuo, nde mahaba bo mdzadze wewe, waona ya ukaya, ngozifanyo ufanye d'une manière ya urenga motro Tunisie, wa 26 ans, na bo ngaona 55 ans, 56 ans, use ya pvo towe mdrume haho, udo amba ukaya ngodjo mtsindza, dje mwanamshe ole atsindze mdrume hahe pari ya mwaya hafa, ya pvo ngodjo mtsindza, ke mdrume kadjaroha, ye mdrume yarohe ende zahe, hasababu ndele kalima lilo, yahufunguwe, ye motro ola yadje, yabaki hunu, yatsuhukubali, yatsuhu accepter, yalole motro akade naye Tunisie, yahamba désolé, ba we nde motro hangu, nakauyenshi dami naye Tunisie, na mdzadze odo akamfourniso msafara, odo akamfanyo msafara, ye motro hadja imo mdjini, hamba katsuhuredjei, katsuhudja, oya mwandza mradjina, husi yapvo kutsundra kalima la hamba, sha hari mbaba ho wana haho, uwo ikao humenase haroha, haufanya masahiri utsilolo. Oui, bonjour, Mama Marie Sophie. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mbandru kwamba sitara. Mtsidiwaze zahe mdzadze, amwambieni hadisi. Ngamwishilawe hadisi yahe mdzadze ikao yahe iPhone. Ikao haka udo angalia shababi. Yo mhulia nguo, yo mfanye zahahe, hata mapesa kwa msaidie shababi la kwa besha mdzadze hahe. Finalement ngamwishileyao. Wakana rendez-vous baada mhule iPhone 14 Pro. Baada hamhule iPhone 14 Pro, ola motro kadjenda harumwa ila rendez-vous yahe nola mdzadze, la demi lahahe. Ola mdzadze hapare motro hata motro katsudjusa. Hambie motro ka ngamdjo honesa. Ola mdzadze hapvuo wana, wende hule motro aka héberger ili wende wamuwe. Kwadja mparisa. Ridja pvanu rizamba, rizilani, rirenge iPhone, riredjeza, mdzadze hamba katsutsaha iPhone bahi, ngwandzo zindru zahe zontsi pia. Ye iPhone tsinika ye mwanamma wa mdzadze mdjomba. Hairedjeza mdzadze, mdzadze haraye haniredjeze iPhone mimi Turamu, ye iPhone iredjei mdzadze sha apvasa rizambao. Apvasa rizambao. Ngwao pvadzima toujours. Apvasa rizambao. Ola mdzadze wahe iPhone, sha uwo yadjoka uhelelea nde shababi we. E shababi we ika hatira he mdzadze we itsena. Haukaya hawahi havuku. Hawahi havuku. Halawa harumwa e suicide. À partir la rongowa pvala hawahi ha respire. Mdzadze hadjihundru hahisa twamaya. Raili hapvuo wana hahe. Iyo sujet rakandza djeni yambe sha saba ntsina uyamba sha ngamtsongo ivuriza pvanu. Ola motro wahe iPhone haredjei ila na dona ola demi, apvasa rizamba ngwao pvwadzima. She yadjo uhelelea nde shababi woyi. Yeka hende hata hatira he mdzadze woyi. Wakati ka mdzadze woyi hampvulo wana, havuku kwadja mparisa wamuwa. Ridja pvanu rizamba rizilani ye famiyi ya mdzadze wazidjuwa. Wontsi pia ye famiyi ya mdzadze wazidjuwa. Ribale iPhone 14, rimwonesani yo pvanu katsa inu. Rende raredjeze mdzadze, mdzadze hamba ngutsaho zindru zahe zontsi pia. Bahi apvasa rizambao, ola mdzadze nola shababi ngwao pvwadzima. Yapvo ngedjo amba yo amour vrai. Mimi yamwambo yo amour vrai. Ola yo ya kweli, y a pas de profit. Haukaya ye motro kadjaona ya ukaya, pvo mi natsahe wa bani hangu, sha hano ka nguredjeo usoni mdzadze, hauka mdzadze hakaumwandza, hakaumwandziza, nguna djaliwa lolane, insha Allah. Watukufu wa Jamalifu, ndo umwambiani ya ukaya, eza hundra ye mdzadze woyi, ngazidjo uhundra wendji. Haukaya wandru wa umahanyu wamtukuzani wamwandza na uka wendji wadjo wandzo kwa wandru wa umaha wa wakelentsi za ngwao yapvo. Woyi haono ya ukaya, ngudjo yakaze konyo mbi, lahe mdrume hahe comme quoi, hamfanya masahiri hari yatsiparo djololwa. Na mwangalie kalima dziro hama ndilo. Hari hamfanya masahiri yatsiparo djololwa, na pvala yeye hende harenge mwana mo mdjini, e mwana mo mdjini yamfanya msafara rangu Tunisie, ola motro yakane motro wahe wakauyenshi waka pvwadzima, finalement, e mwanamshe hatrende hadja hunu Farantsa, na ihaba la grossesse ola mna motro, e mwanamme baada hadja, ola mdzadze hafanya pression, yatowe mdrume hahe ho dahoni, ni yadjo urenga ola motro mo mdjini, baada sa zifuchia, ya uka pvale ile 2000 la, nde yarenge motro la udja hunu, ye motro hamwambia uka désolé, baba nuwo ni mwandza mdru adjina, ohasa rizaya, ngasina mwana pvwadzima ntsuhudja. Ola mdzadze hapalpiteha, esprit, au lieu ya utsaha solution ndaye ne mdrume hahe, e mdrume yamredjei, sha ngwamba le mdrume hamfanya masahiri, hammenyele ndola yahe, hammenyeleya ili yatsilolwa. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wadzadze hangu mdo kinaya nda hukana baraka. Na mdo kinaya. Mndru natsizoe hakana 18 à 19 à 20 ans. Hende hata waswili 30 ans. Hazaya wana. Haenshi Burundi. Hadjibiwa Burundi. Ho ujeni wahahe. Hata waswili dans les 56 ans. Hwenda 60 ans. Yandziya baba yehe ha Burundi. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike sitara. Uwo hwende humrenge, uwo jeune. C'est mimi ndjadju pa djuhara, il a 26 ans, oui, y a pas du mal dedans. Sha katsuhutsaha. Ngena 26 ans, katsi amoureux. Pvanu, e mahaba yatsona âge, wa alaikum salam Maliza Hassan. E mahaba yatsona âge, nde mahaba ya wandru ikao waili ngwa ressenteo sentiment ngwandzanao, yandi kwamba amour n'a pas d'âge. Sha eka wewe ngawe na 56 ans ngona ndzo. Hufuha mi na mi ntsuhutsaha, yao tsi nde mahaba kwamba y a pas d'âge. Mahaba aveugle tsi ndayao. Yapvo hulatse kaseti hudjuhamuo husama mdru tso hutsaha. Sha eka leo ngawe na 56 ans. Ngami na 20 ans. Ngarandzanao. On se met en couple. Wandru ngwariwonao. Ngarendo harumwa ze shuhuli. Wandru ngwariwonao. Ngariko bras dessus. Ngaridunganao. On fait tout ensemble. Yala nde mahaba ikao y a pas d'âge. En plus, y a des sentiments. Oui, Arlette, wa alaikum salam. Y a des sentiments. C'est ça. Y a des sentiments. Parce que ngawe na 56 ans, we ngena 26 ans. Sha ngapvo sentiment. Haukaya we ilo na 26 ans, katsudji cacher. Il se montre devant tout le monde que je suis amoureux de ma femme. Même elle est plus âgée que moi. Owaili kwatsutsatsaza, sha ngala ngawe na 56 ans. E mdrume ngena 26 ans. Ngamrohao, ami ntsuhudja nda hawoche. Hau mlao dungani, umlao ho ndziani ngamwendao, e mwanamshe hatro ndo usoni, e mwanamme mo dingoni. Kamtsiku subuti mwakolana. Yapvo e fasira yapvo, yao mahaba fantôme, yapvo kapvatsi sentiment. E mahala nirakandza rwaswili ndahu watukufu wadzadze wangu ndahu kana baraka. Mnyezi Mungu namnikeni sitara. Mbaki harumwa sitara. Mwandze wamwandzani, mkinayi no wandru waume hanyu, wababa hu wanyahanyu wamwandzani. Badi kamhundru wandru waume mafantôme mrantsini mwende zanyu. Sha eka mdru ahundru ke mdrume we nguna ndzo nguna ndzizo. Isho yalo ni isho sho shahangu. Isho yanandzao isho shahangu. Wallahi na Mnyezi Mungu kamwandzi wandru waume wao. Kamwatukuza ndahu kana baraka. Ba kapvatsi wandru waume apvasa rizambao. Ngapvo mabibi na mafantôme na makaliboshi. Yeke mdrume nge violent. Mrantse mdrume nende zahe ça va. Sha eke mdrume nguhandzo kudjibiwa naye. Wamhantsi mbaba ho wana. Twamaya yaho wana. Yo udjo shinda yapvamo wana. Yo udjo handzo wana heli ikao ndo waliyo. Hauka wana wazalwa manga wona hila. Wana wazalwa manga vraiment wo wadjabari. Wana wazalwa manga wo watabasamu. Na mbaba hao ngudjo kingia. She mbaba mdru adjina udjo djabala ngudjo fanya. Kana ukingia. Hauka wana hanyu, o wandru waume, wandru waume wa mlolani, waka wapara papa, o wapara tonton. Na iyo haramu harumwa usilamu, wo yahulola wo nde mbaba. Ibidi ye mwana yapare yambe papa. Sha ngwaparao tonton. Na mdru wambiye fasiri ya tonton. Tonton, c'est le frère de maman. Tonton, c'est le frère de maman. Yapvo nambiye wana hanyu kaya, ça se fait pas dans notre religion. T'as pas droit d'appeler mon mari tonton. Parce que si tu dis tonton, yapvo je peux pas coucher avec, alors que c'est mon mari. Appelle-le papa. Izo zontsi piya, nyi kamzamba. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ye mdzadze woyi yandjiye roho yahe ike ntsu ho zoloni. Yelewe ya ukaya ye nde yadjinuse shafuha. Hauka kuna undra mdrume yahulole. Izo ndrabo. Halafu rantse mdrume waho, be mdrume waho kadja ufanya masahiri. Kadja ufanya masahiri. Wewe ndo wadjirema masahiri, wadjirema husuda, wasiya, wadjihusudi. He mahaba mema kayenshi ne mdrume, waka udja urenge kaliboshi, laka Komori, uli déplacer wenda Tunisie, hata udja hunu. Finalement, hende halole uwo yalingana naye. Hende halole uwo yalingana naye. Si je lutte, moi, Thuram, avec la personne que j'aime, tsamdi tsanga mwambiyoni, haina mwanadamu, si wanaume rilo hunu Farantsa, si mazababi, narende jusqu'au bout, utsilole mdrumshe à cause ya he famille yahahe, utsilole mdrumshe à cause ya mdzadze wahahe, utsilole mdrumshe à cause ya mbaba wahahe, ye mdrumshe djoka umlola kreda umdjuwe mhadisi urambo ukaya, nguhandzo. Ngo wakati wone famille. Haukaya yeka ndo handze mwanamshe kakumdji martaba, kakumdji comportement. Wallahi na Mnyezi Mungu, mbaba ngudjo kubali, mdzadze ngudjo kubali, wende wasengamane. Sha eka mwanamshe hutrende humdjuwa, mhadisi, mpartage. Wallahi na Mnyezi Mungu, ye famille yahe ngwadjo djuwa uharaya, wa mdzadze ngwadjo djuwa uharaya. C'est l'importance, la fille, il t'aime. Wo muhimu mwanamshe nguhandzo, wo ndo udjoka ulala ndo naye, wo ndo mdjoka uka 24 sur 24, wo ndo mdjoka upartager ze sentiments, wo ndo mdjoka upartager Burundi. Sha mdzadze wahe na mbaba wahahe, wao kamna ka ushinda mpartager Burundi, wala wao kwana ka ushinda wafanya arrangement, sha eka mwanamshe nguhandzo, yo hamba garantie totale, iyo code. Ngamridi tsena nizambe. Yo djuka ukoza ya koza ya skiti na skiti. Ye shababi udjuka ulola mdrumshe na djuwe mdrumshe rangu wa partage wa hadisi, ngedjamba wandru wende Burundi, yarambwe ke mwanamshe ngumwandzo, ngumwandzo hata za mwiso, nge mdru ende yaone fami bavuni. Sheka hula wa ukaya, tsilawo msiruni, ngamwandzo mdrumshe nilole. Ah, apvala mama Yasini ngena mwana, urambi pvanu daone mama Yasini, bo mama Yasini, tsikandze mwana ho nimlole. Na pvala hata mwana he katsuhudjuwa sura ya, kana kaudjiwa nawe, katsina hata haja nawe. Mama Yasini ngwandzo baraka imdjili. Ah, bo mwana ha, bali ndjo djiwa rahi mwana djana ngwa ni kabwabwa. Ha, ibidi rifanye ukumbi, ufanye ukumbi ba, honde, laisse-moi, ne me touche pas. Rifanya video nga za mazababi warendwa sinema. Rifanya video nga za mazababi wadungwa. Rifanya video nga za mazababi wapvwaze mali. Rifanya video nga razilani. Mimi Thuram, vous pouvez m'aimer ou pas. Ngamdjo wana hata mzade unandzo yanandze hata yake mdjufumu hama habosoni mwangu. Yatsiwone yatsishiye. Parce que c'est l'importance. Ho wana hindri, mahadisi mema, makalima mema, conseil ndjema, nyandzo na mahaba. Bisou, eka hushindi huiparisa. Umreme mna bisou mwema yaone ukaya. Vraiment, c'est ce qu'on appelle amour réel. C'est ça. Sha wendji wahanyu mdjihantsi, mavampire, mrenge ze mali, ngamdjo mozinike wadzadze, ne wababa, ze mali zahanyu, na pvale wababa wala, ngwambio wana tsokubali, baike kutsumwandza, wofanya ukumbi mdungu endeza. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema ye mdzadze woyi, izo wafanya humérité. Izo warenda humérité, haukaya hufanya upeu ye mdrume haho, mbaba ho wana haho, yahwandza, yahwandziza, yahunika makartasi, mbaza ya wana, walo wandru maduhazi, huhantsi bo mdzadze, yaukaya, ye objectif yahaho, ulo nayo, ndo hwenda hata urenge motro mtiti, yadje yapvo, hata utuwe mdrume haho. Humenase mdrume haho hamba ngodjo mtsindza, dje mwanamshe yatsindza, ye mdrume hahe Paris, ika obligé ye mdrume yadjuhe ya sauver vie yahahe, yadjitsahe, alhamdulillah. Ye pression ila ntsi pia, pvala ndapvo. Pvala ndapvo yenda hata ye motro yaka Tunisie waswili Farantsa. Wa alaikum salam, Ilham, Ilham. Pvale pression yakambie mdrume ukaya ngandjo hutsindza djola yatsindze mdrumshe, mdrume hahe. Hama pvale mwanamshe hatru, hutsindze mdrume hakakosia ile, elle était pas conscient. Kadja kawaye, na accepté. Shetwani hamsubia. Woyi hambie mdrume ukaya eka kudjenda za ngamdjo hutsindza. Ika obligé mdrume yadjuhe yatrawe, hele kalima lila, hauka haono ya ukaya mdrumshe ngu muyengo, nge déterminé, na pvala zila pia, ndapvo shababi, mdru hahe, yalawa hula, yadja hunu Farantsa, yaka Tunisie, yamrenga, ola shababi yadjihunu, oui, wa alaikum salam, Sahim Samedji, ola shababi, ika obligé, yambie ola mdzadze réalité ya ukaya pvala tsikana mwanamshe Tunisie, na kanye shida mi naye, hasa hadja hunu Farantsa hantrendea, na inge mziro. Yapvo mimi, ngodjo nswamihi, ba ntsina udjua ndjeni hulole, Mnyezi Mungu hamreme mbuda, haukaya hamonesa. Watukufu wa Jamalifu, rikane sujet ya ulaani ze binduki, yaani ndo wanaume watsongo upvua ze sexy zahao, wodjileda wandru washe, mdodjua ya ukaya imérité, ye ntsi, ye gouvernement, ye mafundi wadjue wazilaani. Ye fundi yazilaani, we fundi watru fundi Said Mohamed Djibril. Baike ngapvo wanadamu wendji wamremao hele kalima la uka ngulaani ya ukaya, wanu ngwao wadziro hane kaumuluti, mwanamme hozalwa mwanamme, yanikiwa wazi ya kindrume, yadje pvanu yapvue wazi, na rizilaani ridjuhe, Mnyezi Mungu atsidjo ripvesheya baya. Wendji ngwamremao kwatsona ka subhanallah. Ridja harimwa ye sujet ya pvili, yahe mdzadze ikao, hambia ye mdrume wahe mwana, badala ye mwana hahe, wa alaikum salam, Wassim Mohamed, baanda ye mwana hahe, hende hakauye shina gadra wafanya 3 ans kadja paro zaya, ye gadra wo kadja mlola sha manga dje 3 ans. Hadja hakauye halolwa ni mwanamme mkomori wafanya halali, haenshi 2 ans mwanamme ola hatrawa, ye mdzadze ola yede yatrawa, sha kadja hundra papier, hadja halolwa ndola ya raru ni mwanamme wafanya ukumbi, yo nde sujet ya pvili, ikao riamba pvanu, hofanya wo ukumbi, ola mdzadze waye, ola motro, ye mdrumshe, ha tombé enceinte, haka mziro badala ya wanaume waili ya nshide nayo yatsiparonga grossesse, haka mziro, ye mwanamme hakandza ya uzisa ola mdrumshe hahe, badala ya ila grossesse, ola mdrumshe hamwambia ukaya, ye mwana we tsimuzu 10 000 euros, désolé, ba kudja mwandziha, wala kuna mwandziha. Ola mwanamme halawa hende hambia mdzadze wahe mwanamshe, ya ukaya, pvanu ye mwana haho, Ridja, baada game zero, rikandza nde na déclarer mwana hangu, ola mdzadze kadjahundra kalima la hambia beau-fils wahe, sha mwambia ukaya, utsitre fidjo be mwana ula tsi wahaho, e mwana yako ulo mbani hula. Hantsi baki djo zaye wa pvili wahaho, subhanallah, yo nde sujet ya pvili rayamba, ika Mnyezi Mungu djo rinika taufiki, baanda o wadzadze hatru wabidi waribakishiye harumwa sitara, sho wadzadze ani ngwanadjisiyo wana, ho subuti yambe mwana hahe, e mwana ola mwana wa haramu, wakati ko mwanamme woyi hamlola, wakati kawe mdrumshe kadja paro ka mziro, wala kadja paro nga grossesse, sha Mnyezi Mungu hamba mwana he mdrumme woyi, ikawabidi wambe ukaya, woyi babu lbaraka wahatru, woyi mbaba mlezi wahatru, hauka e mwana hangu hangadjiwa ni garde la 3 ans kadja zaya, halola ni mwanamme mkomori wafanya 2 ans kadja zaya, iyo 5 ans ya mariage kadja zaya, hadja halolwa ne shababi woyi, hazaya, ikawabidi wadjibiwa ne mwanamme woyi, sha wasiya pvo ola mdzadze hahe mwanamshe, hamwambia utsitre fidjo, yeka harenge mwana hamdéclarer mdru, ba pvale mwana ola tsi wahaho, ustahamili djo zaye wa pvili ndawe naye, umdéclarer, sha ola ulo mbani yo tsi wahaho. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, en tout cas telefoni ya pvili tsi inu, tsimwambiani, e telefoni ya pvili tsi inu, yapvo pvasa, ngaridjo ufanya ze appel, ili wandru wapare, alhamdulillahi, wa participer, 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Ngamdjo djuwa upara, e telefoni tsi inu. Ngamdjo djuwa upara mparticiper, monese o utukivu, ili Mnyezi Mungu yadjaanliye zishange, ho malaoni hatru, haukaya, ye nde mwinyi zilipvwa, ye mwinyi zilipvwa tsi twiramu, mi ntsina kaushida nilipve ndrongo, wala izo namba untsu hamba uke ngamdjo shinda ili zishange, ye udjo zishange Mnyezi Mungu Jabbar, haukaya nde mtukufu. Hayini mndru ngudjo djuwa yapare, 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Ngamdjo udjuwa mtriye numéro yapvo, hayini mndru yapare ya participer, yaonese ze rayi zahahe, yaonese o utukivu wahahe, ze ndrongo zinu zidjo ushange, o wadzadze hatru wado djuwa ukaya, mndru narentse mwana ya vive ye vie yahahe, mndru narentse mwana yehundra mkomori mndru ashukuriye, mndru yarentse mwana ukaya, mwana yo bala mkomori, ngapvo ko condition shihuna djana, kartsu mwandza ba wo tsi mo mdjini, kartsu mwandza ba wo mwandzani, kartsu mwandza ba wo shilana dasi naye, yo bala muhindi kamtsu shinda mwa déclarer, yo bala gadra kamtsu shinda mwa ziziya, yo bala kabila itso yahatru kamtsu shinda mwamba tsi djau, sha izo zontsi piya, ngamzibuliyao, ngazendeyao, ngazifanyishihao, sha mkomori, nde mwandza gozibi, uwo kana udjuwa ukubaliwa, eka ngwandzo alole mwana. Subhanallah, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Je répète, 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Mndru ngudjo djuwa upara yaonese ze rayi zahe, pvo Mnyezi Mungu yadjo udjaanliya, insha Allahu, yarinike nvuu, na swiha, na mwiso mwema, yadjaanliye wadzadze hatru wado reconnaisse, wado fikiriyo wana, wadjaanliye wadzadze hatru warentsi le fitna la umenya ze ndola, wadjaanliye wadzadze hatru ribaki harumwa sitara wakati kao kwatsu yelewa ya ukaya ho mndru kana mdrume yandze mndru yandzize mndru, wo mdrume yabidi mndru yamwandze, yamwandzize, yamtukuze, yaone ya ukaya woyi nde mbabu lbaraka mo dahoni hunu, sha izo mwandza ngamwandzo mali, leo ke e mndru yalole mwana hanyu, katsu shinda yamnikani 1000 euros, hau yamnikani 500 euros le daho la hanyu par mois, ngamtsongo ndjia pvo hari mmenye ze ndola. Mnyezi Mungu narinike taufiki, yarinike mwiso mwema, hata mpaka ndapvo kapvatsi waparao, sha ngarimlahaoni, rimwambieni ya ukaya, longue vie à vous, Mnyezi Mungu ngudjo ripvesheya sitara na heri harumwa malaho yahatru, yaridjaanliye baraka harumwa malaho yahatru, yadjaanliye mdzadze woyi yaziye ho nike mdrume wahahe laana, biba yo tsi ndjema, ohamba ke mdrume nde yazitsaho ye mdrume nde yafanya le masahila. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, turamu watukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mama Yasin. Ama sini pare. Ngarisha Mama Yasin mfaume. Sina yanga, la sha Mungu ngudjo rahafadhi. Amin. Mungu ngudjo rahafadhi, ngamdjo harumwa question yahe mdzadze hatru uwo. Mnyezi Mungu namsitiri, yarisitiri, parce que pvanu leo, ndezila sultwana heze le djimbo, kankabwa, tsinkabwa. Leo pvo ntsawe nkabwa ntriye ndezila ntsikane mdrume na wana, wahuwa tsidjuwa tsile tsisahaba na Yasini. Eya bwe bwana Yasini, ola ngudjo kaunifanya, ola sangene wahe, sha pvala ngwandzo profit, ngwandzo ze mali zahangu, ngwandzo ni, bwe mrama, ne mrenda, sha pvala sangene wahe ya mihaiho, izo ndrabo. Tsuka mwana bwana Yasini, mais ça arrive. Oui. Mais, pvaharumwa entsi yahatru, ngapvo wahundro bahati ndjema, ngapvo wahundro bahati mbi. Sha ye mdzadze woyi, wende zila ndrongoo amba ukana pvanu ngapvo mahadisi ya wadzadze ka yo utukiza. Yaani inu itukiza. Parce que leo hodjuha ngena mdrume hondani, mdrume kadjendzahe, yadjuhe yarenge motro bani hahe. Yapvo Mnyezi Mungu adjo kandza mfanye. Mnyezi Mungu arende ndro. Parce que pvanu leo kanga ridjistehiu, ristehiu wandru waume warilola, Mnyezi Mungu kadjadjo remeze mbuda zini. Sha, yapvo hatrompe mdrume hahe, hahundru dhambi, djumwa dhambi, parce que mdrume kadja mrantsi, yadayo mmenase. Pvanu we iyo yakahundru Paris, zakaumhundra, zila kadja kaudjuwa kadehelila, sha kadja djuzifanya. Ha? Halafu leo mdzadze uya yasubuti yado amba, yado menase mdrume hahe ka ngudjo mtowa, ngudjo mtsindza, ngudjo msisa. Eyo ndo mana hindri. Yo nde mana amba ukana na mkerazi. Pvanu ngapvo wadzadze, no tsi wadzadze. Nunga tsungu wanika ye moya udzadze. Mdzadze uwo wakati mdzadze, raili hata hatowe hambia mbaba huwa na, na sheka djazaya. Ngasina wandru waume karidjaza nao. Ngasina wandru waume hatru karidjaza nao. Sha warihundru na wana. Shukuru, alhamdulillah. Warengo wana. Ezila wahamba, ele wo mwana ngwambo ntondo haba. Ifo yambe papa. Eba nuka, mbuzo ulala na mdjomba hahe, no. Ukadjulala na mdjomba hahe, ukadjulala na mwana mma. Iyo nde tsi Ngazidja shahatru. Sha pvanu hunu rizibala hari ngasi wazungu. Leo ngotsungo ona mdru hadjinika, wolo ne mdrume wake nikahi, wotsi nde hawara, ambiyo wana ho ka woyi papa. Heli udjo amba papa Yasini, nde heli udjo amba woyi papa. Parce que karitsuwa nika heli iyo, izo ndrabo. Pvala kapvatsi ndola, parce que kana kaumstehi. Ifo wambe kana woyi papa, raili walo watiti, kefe kawasa wahuwa. Sha tonto wanyu. Ndulana na tonto ahe ngu mono andzo fukoni, harudi arowa, harudi maudu ya ngwa ula tonto. Apvo ngariminyao wana ze esprit, parce que ngwazo wona kashe. Mama hangu hanambia ula tonto no ngundjo pvala. Pvanu mimi tonto ngandjo pvala. Et ça veut dire quoi? Halafu narekerazi, mdzadze woyi, ezi nguna mswamihi, yamzidiye, parce que kana kwamba yamtowe, parce que wade yadjitiya. Wale motro shababi woyi tsi mbarazi, bo yamfushu malape, yadunge mna motro wahendza. Nerwe hundrwa ne zinu, parce que ngwadjo uvona. Inu mdzadze yatsishemeze, wori msikini ya unde mbaba hatru, yalaseze mvuno, mwamala, neze fikira, ne jitihadi, yadjihundro ndziani. Wo ndo wori msikini ya uleo. Wandru waume pvahanu, wedo hundra mdrume mwema, utsuhundra mdrumshe mwema. Utsuhundra mdrume, mdrumshe shetwani, hau hundru mdrume mwema, hundru mdrume shetwani, ye mondzi saikauha. Ye mondzi saikauha boturamu. Pvanu Mnyezi Mungu naruswamihi ka intsi ndo dunia ya mwiso, parce que wo mondzi usawa ndiso kauha. Ye hadisi ya pvili yaho wandru waume watowe ze kutsubali ne ze kutsuba. Izo, fundi watru Djibrilu hazamba hata wandru kwatsuona. Sha pvanu wandru ngwaonao mtezo. Sha ngapvo wakati ye mbuda isa yandiso hudja, raha wanadamu kwatsushindo igamili. Pvanu ndashe ngudjo kaenda yafirwa, hau ngudjo kaenda yafanyiwa. Natso hantso mshuma hawa hebali. Sha ngaruono wandru ngwendo watowa ndo hamba, nupara surukuti djindori. Pvala ka upara salimu, ngupara salimu hata esa vedru kwa. Ye Mnyezi Mungu kakareme mbuda, yo nde mana mba ukana narbe uhazali. Baba la zale za hezi hisa. Sha inu dia Mnyezi Mungu yaremao yentsi yahatru. Wakari kama Isilamu, apvahanu randiso kauhere kama kafiri. Randiso kauha, yentsi ya Komori, Mnyezi Mungu naiheze pvo dju, Mnyezi Mungu aiponesha resha yandiso siha. Tsini, saibwa pvo pvwatso unyamvua, pvwalo mikabala pvwanyao, pvwalo ila nde zipvirao Komori. Ndrongoo ratsuparo ziona, ratsuparo zishiya, rirudi ridja manga, ridja rikauha rendeha ma, très ma vampire, rendeha wanayi, rendeha nsuduahe, rambeje. Hale mdrumshe, mdru mdzadze hakana mastehi, haka udjistehi. Apvahanu wadzadze, wasa wadjitsuwo ngo umibaha. Mdru mtsongo apvahanu, ngamina 45 ans. Antsongo dja tsirenge mwana bana turamu, ulo na 22 ans, harola mdrume. Ebu nandzo hindri, e ula tokenda na mfanye. Ondo wende utabani mfushinda. Bonjour, Abubakar Madi. Sha mwando hari pvala, ola ngubeleze nguzahe ya djana ngamize, wabwa buruhe madzi, nene kozo ndziani, ne masuzi. Zo nde ziwahundrao. Sha pvolo na 45, tsaha wa 50. Ha? Udjinike so sha wabo mdrumshe. Sha karitsina, pvanu mdrume ye kerisa. Kabashike halolo maliza wahangu apvahanu, ye kerisa. Bashike ngena 22, bashike ngena 50. Mdrume ye kerisa, kahalolo motro. Sha mdrumshe, yo urisa. Parce que ngasina daraja, na ridjipvame sharafa shahatru, ridjipvame sheo shahatru bo wadzadze. Pvapvanu kakarisudjipvama wala wana rura sinao, kwana uristeki. Kwana urifanya hata ndrongo ngwasudjo ronesa utungu, ra mwanamme, ra mwanamshe, parce que karisinika valeur. Ula kuno ula ndjo apvo tasi, ula ndjo apvo masiu, ça veut dire quoi? Na rirenge shingazidja shahatru be karishirenge, karipvabwe parwa na ibu haina saya. Sha rirenge shingazidja renge, Jean Paul na Sijudu wa vinga rendeleyao. Wola hata sitringi, wola teka pandigo. Na rikera riziye, riziye harumwa dini yahatru. Halafu iyo bo mbaba, iyo ndo mana nuhamba ukana mdzadze woyi, Mwenyezi Mungu ngudjo mrema mbuda sha raha. Iyo nde ngwisha ukaba raha, izo yafanya mbaba huwa naye. Ngaridjo wapvulwa weze masikini. Pvanu inu ngwafanyao, sha. Mwenyezi Mungu ndo udjuo izo wadjoka warema, parce que Djibrilu hazamba hata hadezilwa, haina lawama, ngutsongo remwa, ngutsongo kaziwa, wandru wasalemiwa, pvaha wandru walemiwa, yo udjuo Mwenyezi Mungu. Sha iyo dia wandru upasiwa, sha Mwenyezi Mungu ngudjo ristiri, yasiri no wabaki kamwe warendze. Inshallah. Iyo karina udjuwa hwindjiya bo turamu, sha iyo Mwenyezi Mungu ngudjo warema ze mbuda zahao, wo ndo wadjuwao, na wao wadjoka uendelea, wo ndo wadjuwao. Eza saya tsena, zahe, pvala hende tsena. Ewa, nde zahe ye mdzadze ambiye mwana hahe, ye mdrume hahe mwana ka. Kweli, enu wa mimi andzo towa exemple ya hangu. Ntso kana mwana hangu. Wo nde mna mwana hangu mdzima, asa tsuparo uvurize hadisi, sha tsabaki mdru sa ende tengweni. Ndeheli. Na mwana hangu mdzima, mdzima ye mhuu. Tsidjuha tsitsinzi na uli nende nadjirize mwana hangu, wangu wadjuwe mwana hangu walolo. Zende mgo handza, sha mi ke zinanifanya hindrini. Tsitowe ze mali neze nvuu, tsinike mdrume no yanifanye plaisir. Sha eza nimenyiya ndzima. Parce que kamtsuona kabale mwana haka hwandze mdrume waka hwandzana. Il fait plaisir, parce que mali uhisa kairi sitara. Raha na mali, na rikera zi bo wadzadze, na ruhundre ze sitara, no mwana, wangu ume bashe mdrume katsina oze za kwa Le cœur, le cœur. Kwadjakana bahindru, waka uyesho mondani, waka uyesho mondolani. Ele unga sodjo djamanga ridjihadaye, na renge ze exemple za huwa za hatru ne mambo kwa hatru. Ridjo hamba ukana kaire sitara, be sitara kangiyo. Pvala hati ze mali nge sodjo hudja. Mdrume yudjo ulula katsina hata. No ika ngwandzanao. C'est vrai sha mimi eza kaunihundra. Pvala tsono katsuandze mwana sha mwandzo profit. Ye mwana shemeza. Pvakutsamba renge décision yao. Jusqu'à maintenant haka djambesha twala kasha tsidaza. Isubiri. Hazaya ngene mna mwanao. Sha tsiza. Ila nde mali nkuu na kahuyombeya. Nisife raha nedja huna mdjuhu, Mwenyezi Mungu hadja ila nipvaye, hanipvaye wa halali, shukra alhamdulillahi, tsishukuriya Mwenyezi Mungu, ye zilo yapvo, zahe, ye famiyi yahe yamba ngendao, hata pvaha kwadja nredjeyi, pvangu tsile stobe tsiwabewa. Halafu ye mdzadze woyi, Mwenyezi Mungu namswamihi, yamredjeze roho, yangaliye ba izo kazirendwa. Awe. Leo mdru kazirendwa, pvanu emeniya ida kandja kedja mtani roho ye emeniya. Wangu wahafa kwa wababa hawo wa kweli, ni wadzadze hawo wa kweli, watsona wahundra. Ye mdru tsuwo yatsona ndrongo zahe yadja yalola, ya vivi 5 ans, wo tsi nde mdrume wa handa, sha wo mdrume wa raru, wo tsi ndani mdru mdzadze. Wo wa raru, ele wo bo mdzadze ya rohata, kamba ukana emba hindru ndjema nde yahundra mwana, yatsuhura lopvuhu, yatsuhura lapvaha, yahwere ya bo mdzadze kaliboshi. Leo hahundru daika, hahundru manufaa, parce que yo nde mali raha no ukumbi. Nde mna mwana uwo. Yo nde mali nkuu. Kutsuambe mbaba heya déclaré mwanahe. Sha ngodjo hodo hamba humu dhimiliye roho. Kutsu ila pvasa inu ihise. Ye ngodjo kayadje bo mdzadze. Ye mdrume uwo bidi umbame. Yahunike mna mdruhu. Isenka yako ndziyani yakahuwa mpira na sandeli. Leo yahundra mdrume mngazidja mnika valeur. Kutsushukura Mwenyezi Mungu. Wahamare mna mwana uwo warenga wamba boma. Non, non, non. Wende mdrume waho narenge barika hali. Eka ngo hundro wasaya ngofanyo business, ngozofanya. Sha kweli mdzadze, awati wahule kutsona kabo hundru madhambi, usa hutiye mdrume dutu, napvo kadja kani. Usa humtiya fikira mbi, napvo kadja kani. Usa urende mwana ho sunu, humrende djaya, napvo kadja kaya heliyo. Yapvo bo mdzadze hutsodjiminye valeur yahe mwana ho wawe. Na rikera azi rihentsi, ndo rengo wandru waume wanu ka mdrume hadja, hauleke mwana kumngu mwandzo, mdru yaro mhono yarenge, yashukuru Mwenyezi Mungu, yasubela mba, yasumisiwa, sha leo ngutsozo subutu wambe mdrume mwana ka, e mwana ula tsi waho, sha ula mna haramu, bo mdza, stahafiru bo Mngu. Stahafiru bo mdzadze, urende utahe mdrume mwana swamaha, basi nyangu, yo tsi nyangu bo mdzadze. Rike razi, rengo wana wanu, pvo rasara renga ratso mondani, Ripvame, ba pvanu kayiri sita, rahana mali, kayiri sita, raka ndo kume, rahana mali, sha yo ndizo namba ukana, pvanu si wadzadze rirenge ze sitara neze, eshingazidja shahatru, rirenge Jean Paul na ndo pviri to Ndzuwani. Na rikerazi, wambe uka pvapvo rikerazi, bobo mdzadze ngauna foti, kudjabidi uzambe, rika kweli reka ndrabo, sha hapvo usa huonese ke mwana ho ilo djaya, ha? Hahuzu, apvo bo mdzadze hutoka, ndasa he mdru mwana swamaha, mdru atsidokosa, basi kweli karisa rirenge, ritsomo ndani, na rihundre manufaa, ye manufaa, be mna mwana uwo, bo mdzadze, yapvo tsahe mdru mahe mwana ho swamaha, hele kosa wala mbadapvo hutoru. Rikerazi bo wadzadze wa Komori rilo harumwa entsi inu. Wo uratura mwadja tsahe mwana ho humrenge, utsutsu haraka utrendeza mali pvo dju. Renga, we mwana yamba ngu mwandzo. Ya test udjuwe ke mwana ngu mwandzo, ure bisimila umnike, ka wende wa mana, izo Mngu nde ufanyo. Sha ritsi so dju ha ritrendeza nyikumbi, ritrendeza madjau na batani. Na pvo ngasina mohatru, ngasina huna, mbe uheze nyikumbi zinu. Bazi ndezi mwandza, zimtsauni shonga, eze mali za haramu mzihundrao, parce que izo haramu. Kamrwenda renge ukumbi hareme mali, no pvale mwana katsomlolani. Yapvo hundru hindri. Eze TikTok yatrema foto, kwatsutseha. Ngombiziwa ukapva tata mna suriri, kapva tata mbarongo, ola zimbo uso, ola zimbe o mhono, ola hazimbi, ngwandzwa komilwa, ngwandzwa busilwa ya msindihe. Yapvo kutsona kamba ngatsungo na hasara, zo hasara nde rilao bo wadzadze. Bahina mkerazi re Mnyezi Mngu. Na wo mtsamu mlaka Mnyezi Mngu apvaha kamtsumtsaha. Sha mrenge 50 euros ne 100 euros. Mwitso hitswani hata tsuwo mndru ngurengo mwana ya mhuze. Na pvala mbaba henge na monge pvala. Na mkerazi riziye bo wadzadze, ristahafiru, riheze ntsi yahatru. Bainde mana pvaha inu hunu manga, rema uze mbuda zinke djaka hale. Makate makoko hatru ne madzadze hatru. Sha pvaha si madjaleo, ngaritukiyao, ngaritukuzao. Ngari exagéreo bo wadzadze. Na rikerazi rinale shetwani. Renge ye kutwimu yahatru bende ziri wao. Ribeuhe. Ade o mwana yahwenda lamiyo hata 5 ans yahadja hunika mwana. Emdrume wo bidi umbame. Umnike za lazimu. Sha utsi mwone, tsi hindru bada. Wati waho. Ye wando. Wo waho udwe misa bo mdzadze. Bahi stahafiru bo mdzadze uredjei, ye mwana ho ndo mtsahe suluhu, wasalim taslima, ngamdjo nswamihi katsi rongwa nayi, basi wadzadze ngari exagéreo, ngariwono haya, haina usiku ritsodja sujet ya mdzadze, be uhe mwana, yadjiwaniliye, kangu yensho hau katsu yensha utsindziye, kamdru asanike mwana mdrume, mdru kandjiya. Eka mwando yaone raha reka shida izo zahe. Basi kadja hwambiya, himisa ye mdrume udjuwe ka kweli, yo ndo binadamu. Eka hutundu hudjuwa, ngesa ila ushemeze, ngauna madhwamana mtsaha arrangement. Sha utsitsorenga décision bo mdzadze, na usa unike mwana ho mdrume, yo tsi yaho. Yo nde mbapvi nakandza niwambiye buntura mfaume. Apvo Mngu ngudjo uhentsi da una petite amwenshi ha hairi. Amina. Ridjeri roho zida kaniri liyo risihe Marseille ha hairi. Ridjeri tukuze petite awa hatru. Amina. Yarandze rimwandze ka Mngu apvendze. Amina. Na pvanu mwana tsi mpaka nduwo na mzaya. Mndru ukana mwana, no kadja mzaya hafayi mndru, wola ya mzaya kakafayi mndru. Ka Mngu apvendze iyo ndizo nihombeleyao. Amina, ureze ndjema izo, ridjeri zi sabu senda una djidje sayi, shabwahu. Ka Mngu apvendze. Riho wo mondani si wana zidakani, ka Mngu apvendze ha hairi ha sababu ndani. Inshallah. Haya, ma salama. Marahaba mendji mama Yasini mfaume. We, watukufu, ndo Mnyezi Mngu naridjaanlie djuka na heri, hwandza he Rabbal Alamina, rimwambieni ya ukaya, ngarimbushiliyaoni heri na baraka, amani na usalama na udja harumwa ze famiyi zahatru, wanadamu ikao, wakantsi djuma urenda nayi wadodjuwa ukaya, hunu ridja ngaridjo ulawa, kapvatsi shaka ya shakana, shakana ani shaka hwandziwa, shitsidjo baki, shidjo baki, sha sontsi piya ngaridjo henda, wala ye mwandziwa wa Mngu, mhuu wa mwando, raha ne ze mbingu ne ze ardhwi, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, Mnyezi katsi halawa, hafu, baike ngeye, baada Mnyezi Mngu hahantsi ye dhati, ngarimswaliyao, ngarimvumbwao hayina usiku, mdodjuwa ya ukaya, si rabaki ngaridjo ulawa, mndru yahentsi archive ndjema hunu duniani, sha wendji wahanyu, na ridodjuwa ya ukaya, duniani kona maana, izo rakabidi rifanye nde ze ndjema, Djeli ziri nifaishe hunu duniani na akhira. Ndo Mnyezi Mungu kenyi wadzadze hangu, nisamihi kaitsoka ngapvo kalima lenda nayi, hau narongowa nayi, haukaya ngarandzo ruwane nezi change, wana ndo nayi waziye, wana na roho mbi zaho wana waziye, mdo djuwa ukaya, e yazayi mwanamme, ndi yazayi mwanamshe. Hata mpaka nde yapvo, ngamumbushuruni heri na baraka, longue vie à vous, mes mamans du cœur, na nanyi wanashe hangu, ngaridjo hamba nezi change. Na udjo zi change, Mnyezi Mungu Jabbar, sha tsi ndami Turamu. Hata mpaka nde yapvo, bom, longue vie à vous, insha Allah.